Ané vaksin, waktu dong vaksin kan. Ini apa? Duh, Duh, aku ané nawang ayu. Nah, gimana jadi? Aduh. Yén tawang né juang beli pianak adi, ngudiang muda beli ngemaduang mémé. Né makejang uluké ané makada. Sedek anggur ada asih teka nangkep. Tiang tusing takut liang madu. Apa ada liang madu? Adi jagat pulang, aduh, aduh, seksi. Kéngkén kabaré jani. Cai muncul calon célék. Aduh. Apa dia? Para pamiarsa sinamian. Pinaka purukeng atur, lugrayang titiang aturang pangastungkara. Om Awighnam Dirghayurastu Namo Sidham. Atur puspanjali titiang. Pinaka pangalantur sembah. Drama Gong Jala Pramana, Duta Kabupatén Bangli. Angayu bagia manah titiang. Ping kalihipun nyuksemaya. Duaning sangkaning sih lan pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida antuk titiang ngaturang sesolahan drama gong kadi mangkin. Inggih. Para pamiarsa sinamian, mungguing carita sané praya katur mangkin. Boya wénten tios, inggih punika Manik Gesik Sinungsan. Manik Gesik Sinungsan. Sapunapi mungguing daging caritanipun. Lédang arsa ida dané sinamian, aturin titiang nyaksiang, ping kalih miarsayang malih kabos. Sakémaon, sadurung punika banget pinglungsur titiang ring sang maraga sujana sané pawikan pradnyan ring sesolahan drama gong punika. Lédang icénin piteket-piteket, mangda nénten anggén titiang sasuluh rikalaning titiang nglanturang drama gong punika. Inggih. Kadi asapunika atur palaksanan titiang. Titiang saking sekaa drama gong. Ping kalih ida dané sinamian ngamangguhin karahayuan. Dirgahayu. yusa. Om Santi, Santi, Santi. Gamelan Bangli meli tartong. Gamelan Gianyar meli udang. Hei penonton, perkenalkan saya Kenyar, pemuda paling ganteng. Sombong ini. Makan beli udang. Sayang berikan mereka. Kenyar memang ganteng. Tapi sayang cara celuluk. Cara apa lagi? Cara celuluk. Yén cai maan wada nyama, yén lega san kena diri. Ci nawang, jelék orang ci celuluk. Yén bagi cang, jelék celuluk itu. Pang tawang ci. Kali kerenga. Nah, selengar. Isi bok lantang. Ijane lo gitu. Itu kan menurut cai. Hah? Ci nawang. Manané sungsung-sungsung ida dané né, termasuk cai. Kadén ané macalé ngrengah. Atengan, bok lantang, ané kerecang. Yo betul lo ané sungsung. Saja deh, sing kemu pikiran cang. Sejelék-jelék pasti ada masih luungné. Pasti itu makan itu masih waduh gitu. Nah, benar. Sang berpikir yang tuni. Hah? Tadi sing ada nak ngebalik. Jam 1 main itu. Good morning, Surabaya. Yang baju kuning pacar saya. Kadén cilik masih. Oh. Morning, selamat pagi. Yang baju kuning, sing mau gigi. Aduh, selera cai ini jangan sing mau gigi, mau gigi. Zaman medit ya, nih. Oh, zaman medit itu mau gigi. Motor sih, medit. Lu kemana tuh? Good morning, selamat pagi. Yang baju kuning selalu di hati. Oke. Apa orang sih jadinya? Aduh. Jangan lah, anu, tapi orang si jelék kan gitu, nak kena jangan lu, pengharapan diri di Surya Kencana kan gitu. Oh. Ini untuk program Sang Murdani Jagat. Aduh, program Sang Murdani Jagat. Aduh, sing tawang sih. Ini sebuah nih ke bos. Iya, kumpul PKK apa tawang sih? Nah. Tawang sih tuh. Sing ingat udah. Rame isi jam 6 sebelum kepukul lakar berarti. Jam 6 apa? Oh. Sing ada libur, Pak. Sing berarti. Ibu kawinan jagat di dini kelemahannya di Surya Kencana. Oh, bersih. Asri. Asri. Ini jadi pang tawang sih. Hah? Ulian program ini sebuah orang yang semangat. Jam 5 ya suba bangun tepung. Dok, mara jam 5 bangun. Pang tawang ci, kurenan cang jam 3 bangun. Jam 3 bangun? Ah. Kemudian? Encok. Kemudian? Pulas. Kadén men kel nyampat jam 3. Kali kéto nyampat lulu sing nepuk apa kurenan cang. Né pang tawang ci. Ulian program samurdaning jagat né, kurenan cangé bangun kapupungan jam 5. Jam 5 bangun. Jam 5. Baru bangun, ia suba ngadap-ngadap, ia ngalih-ngalih, panggul pukul. Men dija jauh panggul pukul. Sampai pules kali jauh panggul pukul sing nepuk, you know. Gua ngalih-ngalih, ia bilang ngidam tawang ci. Hah? Ngidam gadap-gadap. Hah? Wah. Ngakak yang pedet. Wah, bakat panggul pukul, bakat panggul pukul, gitu. Tapi jangan jerit, ada-ada, jang. Tadi kata ci. Ternyata panggul pukul cangé cakep. Men kéngkén, San? Terpaksa. Terpaksa pukul. Nah? Tawang ci munyi pukul cangé. Kéngkén munyi. Tepuk cangé. Oh. Tuk, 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 tuk. Sing ada munyi pukul tuk, tuk, kéto terus. Engsap cang melendang kaman pukul cangé. Pukul itu makaman. Makaman pukul cangé. Ulang cang, anu, bin nepek pukul cang, pelin cang anu kamu ni. Hah? Ah, tepek cang pukul. Ini tepek ini. Bin, ini munyi tawang ci. Ting, ting, ting. Sing ada munyi mara tuk, tuk, ini ting, ting. Tawang ci. Boyo. Tawang ci kenapa ting, ting? Eh? Nak ting lah, karena. Ting, nak ada pukul ci. Yang mari ada lakar kayu, sing lakar pukul, ya. Yu, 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 itu munyi pukul, ya. Mana yang pukul kayu sini ada pukul ting cangé tepuk kamu munyi? Tawang ci? Iya, munyi nih. Ayu ting ting, ayu ting ting, ayu ting ting. Pang tawang ci pukul tekakan cang jumah, lé. Kéngkén, kéngkén munyi pukul. Epek. Epek, epek, sing ada munyi pukul, epek, epek itu. Semangat cang nepek pukul kanti belah gitu. Makanya bek, bek, bek gitu munyi. Oh, iya. Kanti belah nih udah semangat ini. Oh. Saja no. Nah, nyalanang program samurdaning jagat harus semangat. Semangat. Coba ngawinan, kéné apa namanya? Asri mau idan ini gitu. Nah. Soalnya cang sebenarnya stres. Aku kesetresan ci. Zaman jadi itu lagi stres. Uli 5 bulan latihan. Oh. Baru mantamin Ci Dori. Jadi gini lah, libur ya? Oh, libur. Nah, cak libur. Nah, libur nih. Man? Belum masuk berarti. Libur. Ngibur. Oh, ngibur. Ngibur. Ngibur ini kan? Ah, ngibur. Ngibur apa ini? Magending ya? Gending. Magending, tapi pengisi Indonesia, isi Bali. Apa yang? Mau kawin apa kawin? Ah, kawin, waduh, lagi rorat. Aduh. Wah, ah, begitu bohong. Ini tinggal tas cahaya. Oh, magending, magending, magending. Di Indonesia lah, jangan Bali nih. Isi gitu nih. Oh, pengisi ngajegang dik, pengisi ke Indonesiaan dik. Ah, gitu mah. Apa kegedean sih? Pas cang cek belum keranjang lagi nih. Kang Iwang. Hah? Kalau cinta sudah membara. Ah, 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 ah. Oh, barkian ya. Senjata makan tuan, Kang. Terus latihan nak sing isi gitu. Nah, ada ikang. Yéning tresnané suba ngendih, puun, puun. Adi misi puun, puun, adi. Apa orang ci baru? Kalau cinta sudah membara, aha, aha. Yén membara, kan puun. Ngendih yuk, puun. Bentuk pasar kidul itu berarti ngendih. Puun membara itu kan puun. Halo, halo, kan sing artian. Udah ruwet, ruwet bumi instan karo jani. Suara ya. Rindu jadi menggebu-gebu. Tadi memang kawan. Enggak sedulur ini dengar jadi. Sebenarnya ruwet, ruwet gitu. Nah, dengan kang. Itu ruwet-ruwet kan. Nah. Kangen dadi maubar-ubaran, laib-laib. Laib-laib. Artinya baru. Rindu jadi menggebu-gebu. Oh, nak menggebu-gebu tu kan baru lain-lain tu. Eh, aluh-aluh gitu. Aluh ternyata. Janji-janji seribu janji. Ih, ih, ih. Aluh. Metut, metut, tiu, metut, metut, metut. Soléh-soléh. Tadi misi metut-metut tadi. Metut cang ada jadi. Ah, udah ruwet-ruwet. Metut sih udah jadi. Ah, udah tangan tahu. Main metut. Yang penting ngibur. Main lah sana tuh ya. Jangan ada mau itu. Lalu tangan-tangan tuh. Ayo, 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 ayo. Suka-suka nyanyi di pinggir jalan. Suka-suka joget di pinggir jalan. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangan asik. Asik. Berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy, happy. Suka-suka. Sot, sot. Sedang temen aja sama gede. Suka sot udah. Sot, Igor. Ben. Hot. Terus, Bun. Tengahin ya. Aduh, tengahin kan. Sama pikir dari saudara mani ragu dari pasangan. Ayo, akhirnya. Tawang matur cicip Ratu Déwagung. Ratu angob titiang ngantenang pamedal Palungguh Cokor I Déwa semeng dadi mangkin. Yén inggih gamayang titiang, tan bina sakadi Sang Hyang Semara, yukti mawibawa, prabawa anggan Palungguh Cokor I Déwa. Kakantenang antuk panjak-panjak Palungguh Ratu. Matur sisip titiang Ratu. Madaging pisan sakadi atur nyaman titiang. Terus, terus mawecana, waduh. Paman, parekan gelah matur. Paman kenyar, itu masih Paman mungkin. Tan marirasa angayu bagian kayun gelah. Jani mawanan, engko akéto, pertiaksa cingak gelah. Nangkilan Paman, napak sayaga, pangubaktin parajana, ajak makejang, pakedék, pakenyung, paras, paros, sarpuna. Wastu paripurna kayun gelah. Paman, né sanget sandang ida gelah. Dunya, Paman, pesanget amuji-muji nyumbungan anggon gelah. Caplinging sastra, tan ana wong swasta lulus. Kadén kéto nyen, Paman. Iya, kadi asapunika manah titiang Ratu Déwagung. Punika wantah anggén titiang bertiga, kermaning napi sané atur ningayang titiang. Wantah kadi asapunika kasayuwaktiannyané. Duh, kapan titiang purun ngawi-ngawi, Ratu Déwagung? Patut, Ratu Déwagung. Napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa? Mawinan titiang sareng kalih. Terus, terus kélén titiang pawecana, Ratu Déwagung. Paman, matur nuwun. Misi buka atur pamané. Apa nyen makawanan gelah nauhin Paman pang sida tangkil. Ih, ada baos gelah sané patut Paman awang. Nah, kéné nyén Paman, pang sumeken nyén seken dingeh Paman, nang bangunang paukudan Paman. Né mangkin durus-durus mawecana Ratu Déwagung, karena titiang uning napi dados siteng. Pikayunan Paman Ratu Déwa. Paman. Kenyar kelawanin kenyir. Pamekas nitih pariundukan gelah nunas ajah ditu di asrama Ampel Gading. Kemangane jani maan galah budal ka puri, kéwala sing ja makelo nyén Paman. Ratu Agung, mawinan Palungguh Cokor Déwa. Pertama, Palungguh Cokor Déwa boleh masadu ajah jang Ida Iratu. Tapi, Palungguh Cokor Déwa boleh cecingak ring palemahan puri. Harus penting pisan, Ratu Agung. Sedeng lunga Paman matur kéto, ada panyeroan matur kén gelah. Pang sida gelah tangkil, grib, ada pikayun I Beli Agung mapatin gelah Paman. Nah, kéwala kéné nyén Paman, lan iring gelah pang sing kasép gelah tangkil Paman. Terus, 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 gitu. Sajabaning werda, mula sangkaning pait nyalane mewah Bali Agung bakat. Né semeng jani, di déwék maan utusan pang prasida parek tangkil ring linggih Ida Anaké Agung. Pang sing kasih di déwék tangkil, paling rah tangkil di déwék. Terus, terus, Ratu Agung. Titiang pangabih duit sampun siaga nyanggra ri sampun. Nawa, nawa, patut sisip titiang Ratu Agung. Yén inargamayang titiang ri sabda medal panuwun Cokor Déwa. Tan bina. Jagaté Sang Hyang Ratu. Lanang padang paseban duwé sakéwanten nénten ngeduang. Maka cihna suécan Sang Maraga Utama, makandiang Palungguh Cokor I Déwa. Durus, durus, mabaos. Sugra matur sisip titiang. Tan ya lempas sakadi atur pangabih duwé. Menawi ta wénten sarat jagi baosang Palungguh Cokor Déwa ngiring pangabih-pangabih duwé. Durus mawacana, sapehin titiang murda adnyanan Cokor Déwa. Inggih. Paman. Tan sipi rasa ngayu bagian kayun gelah. Jani ngawang. Rih pertiaksa penangkilan paman makarwa nganutin pesan akéngkén sudarmaning dadi pepatih patuh tekén titah gelah. Nah, kéwala. Donyén paman bas anget. Lakar muji-muji nyumbang anangan gelah. Isin mula sangkaning baktin paman. Nabdabin para janané makejang, ada nadul dingin sastrané baosang. Pira saktin wong sinunggal. Adén kéto, Paman. Nggih, daging pisan dadi upataran Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang banget panjang malih Palungguh Cokor I Déwa kayuné niki. Niki gumanti swadarman titiang dados pangabih. Urip titiang pinaka tatakan bakti ring inggih Cokor I Déwa. Inggih, Prabu. Tan ya lempas minakadi atur pangabih. Punika makasami swadarman titiang ngayah ngabih linggih Cokor I Déwa iriki ring puri. Bekas sané mangkin unteng pikayun duwé, nyikiang pangabih duwé nika sané lungsur titiang. Inggih, durus. Paman. Sing lempas cara atur pamané. Apa makawanan gelah? Naokin paman pang sida napak tangkil. Rih ada pabuat kayun gelah. Nah, kéné sekali. Pang acepok gelah mabebaosan. Kena adin gelah pang sida bareng ini. Ida Yari, inggih mangda nénten kantos mengkalihan Palungguh Cokor I Déwa mabaosan inggih, inggih. Dang becik Ida Yari parek ring linggih Cokor I Déwa. Matur sisip titiang Agung. Kaping ajeng aksi dumun sembah pangubakti titiang pinaka bakti titiang nénten ja purun ring angganing Beli Agung. Adi. Inggih. Yén buat sembah I Déwa, trima Beli. Beli Agung, dados madaksara angganing Beli Agung, ngesengin sikiang titiang mangda pedek tangkil. Napi menawi wénten runtuh pawecanan Beli Agung, sané sandang pundut titiang durus Palungguh Beli Agung mawecana. Adi bagus, I Déwa. Inggih, Beli Agung. Sing lempas buka raos I Déwa né. Apa makawinan Beli naokin I Déwa pang sida dini di ajeng. Rih ada pabuat. Baos Beli piarepin kapining I Déwa. Niki pamekas. I Déwa nunas ajah ditu di pasraman Ampel Gading. Taki-takining sewaka guna widya. I Déwa malajah masastra, apang sida waket, apang sida telep. Mapan sastra tinggalaning aji, dadi manusa tanpa sastra, patuh I Déwa dadi manusa tanpa guna. Inggih, Beli Agung. Patut pisan sakadi pawacanan Beli Agung. Semara wisaya ruang puluking ayusa. Nah, ané jani I Déwa suba makera mayusa 20 tiban. Patut I Déwa mataki-taki ngalih tetagon. Mapan sing kena ben. Bin bani benjul lantas Ida Sang Hyang Pramakawi. Mawali lantas beli kema ka karangé wayah. Nyén lakar ngentosin linggih beliné. Mula tuah sajabaning I Déwa. I Déwa suba nawang beli nyalanan ané madan Sukla Brahmacari. Mula tuah tekén I Déwa beli nyuksrahang jagat Surya Kencana. Inggih, Beli Agung. Patut pisan sakadi pawacanan Beli Agung. Sampun, Beli Agung. Mataki-taki mangdané titiang ngentosin linggih Beli Agung. Sakémaon mangdané titiang puput nasajah ring pasraman. Samaliha ring sampun jangkep alaki rabi, pastika titiang ngiring tekén Beli Agung. Matui saja. Inggih. Pikayun I Déwa. Nah, kéwala tembangan jani beli matakon piarepé kapining I Déwa. Men-men I Déwa suba ngelah tetagon, suba ngelah tunangan. Matur sisip titiang Beli Agung. Yén indik tetagon, amangkinan titiang durung madué, Beli Agung. Seken I Déwa sing ngelah. Jadi, Beli Agung. Bani kodong. Purun titiang nénten ngawi-ngawi, Beli Agung. Paman. Iya. Iya, ngomong tuh seken baos si Adi. Yén cara paman, kénkén rasan, nang tegalan paman matur. Nggih, nggih, Ratu. Niki wau dagating mautama pisan. Sampun mapikiran Palungguh Cokor Déwa ngayunin indik linggih Ida Yari ri wekas. Dané mangkin ngiring alon-alonan dumun. Sang madeg nata jagi malinggih ring singasana duwé patut kadampingin antuk anak. Sané kabaosang, anak istri punika patut pepadan ring linggih Cokor Déwa. Piuh kala, piuh arta, piuh wewidangan. Anak istri jén sané ngrasa punika sami. Boya wénten tiang watak putrining Tanggu Wisya, dagating Istiwayu nika wau antos ring linggih Cokor Déwa. Sugra titiang. Mamanah taler titiang mapunga atur ring ajeng kadi mangkin. Réning kantos ka Tanggu Wisya, atur pangapé duwé sané mangkin. Nugra titiang milang galah kabos-bos. Agung. Yéh. Putrining Tanggu Wisya kéto. Nah. Piuh bala. Nah. Piuh arta wrana. Nang tegaring keneh. Pét pradé jangkep Ida Anaké Agung bin mani bin puan. Piuh arta brana kasugihané bakal jangkutin. Masih sing. Piuh wewidangan guminé bakal jangkutin. Masih sing. Nang tegaring keneh-keneh. Inget-ingetan iba. Gumi Tanggu Wisya nyentuh. Uli leluhurné kayang preti sentanané jani. Nglarang ané madan aji ukit. Yén ada nak bisa sing demenin. Yén ada nak sugih gelitin. Yén ngelah wewidangan lemah, liu ngelah gumi kebun siatin ané kéto bakal alih. Yén inargamayang iwerda. Yén cara kayu kénkén ja kayu lateng. Daya ngusut. Kadi rasa mungkin sing yada bakal mati. Né kéto jani bakal tandang mai ka puri, bakal gula mai ka puri, amat belog, isir puri, surya kencanané. Ya. Nur cai ngagatang ané suba liwat. Kudiang sih. Nur cai ngagatang ané suba liwat. Cai nawang, wis sinadia utama apa ané mlati. Wan apa? Mlati ané penak apa ané nyambut, mlati ané jelék apa ané nyambut, mlati ané mabusuk apa ané mesraya nganti kadén dongan. Cai, sakama-kama tamu isya bakal mabusuk tekéning surya kencana sing betul, sing. Lho, sing nak mara atur agungé. Yén pikayun agung nitu ditangguh wisya kéngkén. Cara atur satwané werda busan. Bin pidan ya meseh. Kayu latengé nyak mentik lantas dadi cempaka, dadi sandan, kuala ditu nyén i werda bakal ngugu atur Cina agung. Wah, wah, becik, wah, becik. Lédang Koro Déwa mapikayun sané mangkin. Duaning asapunika kawéntenan. Lungsur titiang, icén dumun Ida Yari mapikayun, napi malih pacang ngrereh sané mawasta rabi. Arda Naraswari pacang kanggén kapungkur okas samalih umat suwé. Boya ya awarsa, boya ya ataun. Nénten. Kapungkur okas jagi anggéna Ida Rabi pikayunin. Samaliha titiang matur asapunika ring linggih Cokor Déwa. Tan bina kadi makarya wédang. Yén ten aduk dumun toyané sareng wédang, sareng genis, pastika sampun nénten prasida pacang ngrereh rasa sané becik. Inggih, mangkin katur ring linggih Cokor Déwa. Paman Makarwa, nang pragatan amonto. Yén kapikayun ban gelah, atur I Paman Agung, atur Paman Werda, nak makejang to beneh. Pamekas I Adi. Inggih, inggih. Nyén jajaka buin pidan. Kala ditu yén sanget nyén mamoyo, nyén buin ajak gelah matimbang wirasa, ulun Paman buka ajak dadua. Inggih, inggih, Tuanku. Yéning punika gumanti wantah swadarman titiang. Ngayah ngapih linggih Cokor Déwa tan surud-surud titiang gumanti ngaturang bakti. Inggih, inggih. Pamekas Déwa Adi. Inggih, inggih. Ni murub suba panumayan Déwa. Mawali kema ka pasraman Ampér Gading. Nah, sakéwala beli ngidih tekéning Déwa ka pamrajan nunas ica, apang sida rahayu pajalané Déwa. Inggih, Ki Agung. Yén gumanti asapunika, mogi prasida titiang nagingin pikayun Ki Agung. Taler, tiang lungsur mapamit, Ki Agung, jagi mawali ka pasraman, kasarengin panarakan gelah. Paman, matur nuwun. Ngiring gelah. Ngiring, ngiring, Ida Déwa Agung Putra. Paman Makarwa. Inggih, inggih, titiang. Yén kapikayun ban gelah, suba nyarik bebaosan, né bani iringang gelah ka puri, Paman. Inggih, inggih. Palungguh, palungguh Cokor Déwa ring puri, titiang jagi ngiring. Lurus, lurus, Paman. Paruman suba pragat, apa kal tongos dini. Sajaga bakal ngortaang pisaga né jelék-jelék, ngortaang nyama né jelék-jelék, sing ada duwin, lénan gaéné kéto, bin. Mai, puri. Mirib suba tuduh Widi. I Agung saikan bakal mabesikan kelawan déwék ciné merta. Hah? Dong di peparuman agung, cai ngagak, cai ngetarang. Gumi Canggu Wisia ané suba embung tongosné. Nah, nah, kal tampi waké, merta. Sakéwala ingetang tiang, kunyit waké, kunyit jani suud san cai pasraya kanti tekén I Agung. Lurah suba buka kéto. Kéngkén to. Sing dadi ketarang. Sing dadi gagah. Yén suba sing dadi, plajin bena malaksana, plajin bena nutur ngraos dini di guminé, manipuan pang melah panyambat sara panjak-panjaké. Jani lantas bangké tanem gagah sinah bakal mabo pingit. Nahan boné. Nah, keneh cai niku, saya tanpa tulang, elah, benci itu mampu cainé. Yé. Bawa ukudané kayang pepineh né bawa. Kéngkén to. Dueg kéto. Dueg cai. Gumi jani mula ngalih ané nak dueg, pang ada ngatinin guminé pang nyak melah. Sing cara cai. Dueg-dueg jinin, dueg-dueg ané melok, dueg panjak. To ané kenehan jilung. Ya pragatan suba dini di dia. Nah, tepuang monyet itu, tepuang. Jani suba I Agung maan selah-melah, jani suba I Agung maan galah-melah. Yén aliang waké, cara ngejuk di tengah ragané. Uli, yén, yén, Bang. Yén pang sing, waktu dong pang sing, kan. Ini apa, Bang? Duh, duh, I Agung ané nawang kayu. Nah, kéwala jani, aduh. Ya, aku deh kangen, aku tak tahu. Ya, ya. Sing sang ada mendukung ya, aku. Yén mani, waké nyidang mesti tanggung ini. Yo, dadi apa? Dadi kian kasih. Dadi ketua PKK. Ya. Apa? Pondok sisiané di pasraman. Liu ada bajang truna. Ada bajang-bajang, cek, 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 cek. Kéné apa pada ada cerita? Béh, béh. Tenang. Ada truna-truna masih patah gitu. Bagus-bagus, betul. Béh, sepan kesel orang bagus. Menéken seleramu, eh. Oh, nak cara bapaké di bucu nang kacamata tuh, Mak. Aduh, ganteng tuh sih, Mak. Tuh. Ada di bucu tuh. Nih, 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 nih. Mau. Apa nih lo tuh? Lo, lo, kedas, wong kilat celing. Sangkana tekep itu kan pang ilet celing deh. Tuh, orang. Itu, lo mau ilet? Sing banyak kamu. Bebas, pakai lagi ya. Nah, tuh. Nek gitu selera nih. Perhatian demit tuh. Ini bisa demit. Kutu sembang hidup itu. Aduh, Betari, kumisné nyempil deh. Tadi, yén cuman urusan kumisné, 3 hari, kok waé sing kena pulas, oh. Cek tanang itu wani, no, gén. Gusti Ayu nih, to, teh, selagajan belajar. Ya, karena Gusti Ayu cek udah selesai dari belajar. Duéné yang minta apa cari bunga, begadang kalau kerja. Soroh tamu lilingan, soroh kupu-kupu, kawan, makan di Bandung, dan bawa tiba, pemirsa cari di bunga. Wéh, kok, beduda apa ngalih bunga? Ijo ada beduda ngalih bunga. Ini sing nawang unduk nih. Aduh, beduda ngalih bunga. Bunga apa? Apa? Bunga intan. Bunga ita? Ita apa? Bunga ita. Intan. Ah, sudah di orang gitu. Tawang mo. Keket. Gusti Ayu, engkén cara prangka nyerah Ida Dwagung. Apa bedik-bedik Ida Dwagung, Ida Dwagung, Ida Dwagung. Ih, sebel. Yang sing main kéto lah. Pamekas, wajak dua dini di pasraman. Tunas ajak, pang ada angon bakal idup dini di gumi. Kayang pawekas, cara raos Ida Sang Maraga Guru. Sastra, yata kaweruh sing ja bisa bakal ilang, sing ja bisa bakal telah. Rasa kayang mati banget bakalan. Ya Gusti Ayu, jani wantah sapunika, sudarmaning raga bikin nunas ajah ring pasraman. Nang mari ngalih. Tuh, téh mawinan. Lan jani selag-selagan bareng nunas ajah dini di pasraman. Pang sing kanti mbok jak dua nglarang. Pocol kajangkau di pasraman. namuné demen aji ingat ayu. Nunas lugra titiang aji. Tan mawa rasa titiang ring purungan aji. Saget sampun wénten pikiran titiang. Ampura titiang. Nénten prasida nyanggra pangrauh aji mangkin. Kemudian kanti misi panyanggra ajak rerama. Nah, prakatan ento. Jatiné aget tiang kang ngorta Gusti Lingsir nyelék-nyelék. Yén kéto dong suba biasa né centil ngortaang bena dini di pasraman. Nak biasa, biasa. Tan ja wénten kénten. Oh. Tapi ngobel, tapi ngobean, ngono. Kanggo prasida titiang niki sareng kalih titiang menang paet, yang lungsur, ya Gusti sapuniki. Nu ya inget Sari, tekén dedemenan aji, tekén kopi pahit kéto. Jangan, Bang, nika. Nah, Bu. Inggih, Aji. Hah? Aji sampun ledang rauhin titiang kalih pasraman duéné. Indik karan Aji di puri sapunapi, Aji? Tur napi tetujon pangrauh Aji mangkin? Durus suin titiang. Nah, kéné, Ayu. Cara raos Aji di Bidipuan, kéwala suba sela, bedik gaéné ditu di puri, sinah Aji bakal mai teka ka pasraman. Besikné taman masih Aji. Magena wirasa ngajak para sisia yén makejang. Atur liburan keneh Aji tua kéto. Kulina. Tetujon Aji, Ayu lantas ngelah rerama ngaturang ayah dini di puri. Ngabih linggih Ida Anaké. Mrekanggo adané Aji, kéwala da Ayu nantik tangkah. Da nyapa kadi aku, liu tepukin Aji, liu suba mabukti. Reramané dadi mrekanggo. Pejabat oranga di guminé. Ngelah lantas perti sentana pianak masuk ketang de malu. Nganggoang kita, ia di sekolah, ia di pasraman, pang sing kita, Ayu. Minab besik, nah, mai, orina ja. Awak centil Sari masih. Aji melet uling malu. Pamekas tetujon Aji pangelah ja ané madan perti sentana ané luung cara raosé putra sesana kéto nyelek. Ayu pangawang, jawat Sari centil masih, ngudiang sujatiné Ayu ada dini di gumi, idup dini di gumi. Tawang. Titiang nénten uning, Aji. Centil Sari nawang. Tetujon idup manusa dini di guminé, pamekas ukudan centilé, jata ukudan Sariné, tawang. Ten uning tiang. Turah suba kakéto. Nah, jani Aji ngoré. Ayu lekad mai ka guminé, yén alih di agama, to madan punarbawa, lekad nirwadi, numitis kéto yén kasaran ban Aji. Sang Hyang Atma numitis mai ka guminé, mula tuah mayah utang. nawang masih utang apa to? Awang. Mara utang jeg utang pipis kéto. Sing kéto. Utang to sing ja ada lén. Kaya wak manah ayu. Utang pepineh, utang raos, utang laksana, sangkal ada raos Tri Kaya. Tri Kaya nika yén sing mulat pang prasida melah. Raos ayu pang melah, pepineh sari pang melah, laksanan centil masih pang melah. Yén suba melah, to madan kaparisuda, sangkal ada raos Tri Kaya Parisuda. Pang sing tutur duén tegeh, tatua duén tegeh, kéwala Tri Kaya Parisuda, laksanané, raosé, nyata pepinehé, jelék lantas sing cocok tekén tuturé. Yén dadi pun banyak masaih tuturé ajak laksanané kéto. Bedik-bedik, aji nuturin ayu, bin mani, bin kuat, nu ada galah lantang bakal nyangka, pamekas sari centil, ayu masih. Kéngkén dini di pasraman Ampel Gading, nyak pada nau, demen tunas saja dini. Iya, dini aja demen pisan, dini tunas saja. Oh, begitu, Bu. Tiang demen masih, napi malih Gusti Ayu maraina matemu sareng Déwa Agung Putra. Yes, teteh, sekarang kita dulu. Dadi misi kéto. Nah, ngresep aji. Uli ngeliak dogén kena ban Aji Narta, kéwala demes. Apa dogén bos sing luung? Jani, satondén aji mawali ka puri. Paman tangkil ring Ida Sang Rama Guru pangajian dini di pasraman, diatur temu ngajak sisia-sisia. Aduh, jeg bakal tangkil ring Ida Sang Rama Guru, aduh. Nah, ya gitu, bareng. Foto deh nulis pidan ampun ramane, gampang tublat gitu loh. Wih. Asal pun rama pasti, Pak. Pasti rame. Kada beli ratus, Bangli nih, Bos. Asal kuman naik ikan, ya sing tepung ampun lah, kado sorong lampu dong. Aduh, nak mau balik, aku sing aduh nak mau balik nih. Nah, ngapain gula kedis di rumah? Eh? Eh? Sudah. pinaka luar biasa, tepuk tangan ring Ratu Mahapala. Apa buin jaman jani, suba viral drama Cina tawang ci, Dracin. Drama Cina? Dracin. Drakor? Drama Korea. Usul kalah drama. Drama Bali kalah ci. Drama gong kalah. Au. Sing ngéngkén. Iya, nah di Cina kan terkenal. I Ratu kayaknya bisa terkenal di Cina masih. Nggih. Ratu Surya Aditya makasareng sami sampun kayun nonton drama, berarti sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastilekum. Adi kemu apa ci di? Wah, ci sing ngerti. Engkén to? Zaman singkat, zaman praktis ya nih. Zaman singkat, zaman praktis modelnya kéngkén. Ya, nah, tuh tamu undangan nak Bali kelawan nak Selam. Oh. Jadi Om Swastiastu kan nak Bali ini cuma salam. Ya, dah. Om Swastilekum, Swastiastu, Assalamualaikum. Oh. Melengah. Itu singkat tuh. Praktis. Oh. Jadi makejang gua praktis. Apa, Bin? Modelnya ané utama. Oh. Lolong kan gua praktis ya nih. Modelnya? Macelana ketat kamu nih. Mabaju ketat. Pulsa dengan bisa ngecawat bisa sih. Ah, oh gitu maksudnya. Oh. Iya, adan pun singkat. Adan singkat ya nih. Yang ngaukin mangku sing perlu, ngaukin mangku, wah, wong mangkang mangku Wayan Wasik gitu. Oke, oke, Jan. Asal ada madan I Jito dadi mangku. Ah, oke. Kucit. Yang ada Wiryo, Kuwir. Yang ada Nasto, Kusto. Ah. Sing gitu. Sing dadi ci ngubah. Itu warisan budaya, patut dilestarikan, patut dijaga. Saya ngerti kan, Ci? Nggih. Ci, nggih. Apa pun ada di dini di Tanggung Wisio. Oh. Pada umumnya Bali sudah terkenal di kancah internasional, bukan nasional lagi. Oh. Perlu ci nawang salam nasional, yén ada semeton Hindu pasti ngorang Om Swastiastu. Yén ada semeton Islam ngorang Assalamualaikum. Yén ada semeton Kristen ngorang Salam berbahagia buat kita semua. Yén ada semeton Buddha, Namo Buddhaya. Walaupun satu, Inggih. Satu kesatuan, beda agama, beda suku, tetap satu kesatuan, yaitu Republik Indonesia. Oh. Oh, inggih. Hah? Oh, inggih. Kebus, Ci. Cang berpikir apa? Apa? Mata cang rusak nih, sing tepuk apa penonton? Sing ada gigi salam, Bu. Cang sing ngéngkén. Oke. Asal bongan ngigel ke PKB demen buat di. Ada yang ranang demen. Ah, ngalih gaé. Ya ngalih gaé. Oh, sing mana apa nih? Sing nak ngelestariang seni budaya, sing ngalih gaé, cara cai. Yang ngalih gaé ben mani kanggo ngeroyek, kata tuh ngalih gaé tuh. Oh, sing mana apa nih? Sing mana? Ujang sejauh yang beli bangli main ngigel sing mana apa? Gua sekat, gua pasti asal cang pentas di PKB, sekat demen man pentas di PKB, tawang ci. Inggih. Manpis. Ane ngemang ya? Eh, Man. Ini apa sih? Nyit cai ngomong gitu cang dong nawang. Oh, sing manpis sih. Sing. Oh, sing manpis yang mulai ya. Mulai cang apa kunci nih? Oh, nah, bohong. Anjir, dia pis kan itu. Sing engken. Engken. Kan asal bukan ngigel di Asentor, yang penting cang demen. Ane lanang demen? Kayaknya cang pilar, Bu. Apa? Pilar. Yan. Engken. Berpikir malu baru ngomong. Tak ngomong malu baru berpikir. Berpikir malu baru ngomong. Ya, cang berpikir, ci sing ngomong, cai kan ngomong malu baru berpikir. Aja nih, apa orang sih? Pilar. Viral itu pilar. Apa ada kan? Apa? Viral. Oh, viral. Oh. Viral. Ada. Pi. Pi. La. Er. Pilar. Oh, bisa aja. Hah? Viral, pilar gitu. Oh, saya bisa ngomong viral. Oh. Oh, ibu ini baju barak nih. Oke. Ini baju barak. Baju barak. Awang sih baju putih tuh. Bu, bu, kayak, mundur deh, mundur deh. Nanti mundur deh. Cantiknya kelewatan. Kal ba cewek. Oh, iya. Kanan. Cang sing ngéngkén, ya, ayu nyak, cang sing nolak. Maksudnya? Hah? Ya, gimana lu? Nyak nolak iki, Jung. Cang sing sombong dari lemu dari yang wani. Iki. Iya, iya, cekik. Hah? Iya, iya, putih. Hah? Sing nolak, ya. Sing nolak? Sing. Ilu sik. Wah. Ayo, ini lu besik nih lagi. Mandu, jidian lagi nih. Sing tadi. Iki. Yén pang demen sing itu, ini cara iraga pang demen. Pang demen iraga ngigel, pang demen iraga melajah, pang demen dadi jelema, pang demen dadi maling. Oh. Maling demenin? Hah? Jelek kalau dia jadi maling. Dija luunge? Wah, sing. Yén sing ada maling Calonarang apa sing berangkat? Maksudnya? Maling apa, Pak? Maling sampir, ake bapak. Ah, ngomong, ngomong barang dia maling sampir apa nih? Ingat sih. Maling mengguna aja. Oh, maling. Pada-pada ngelah tugas. Oh. Yén ci dadi buruh, pang seken ci dadi buruh. Yén dadi buruh, pang seken dadi buruh. Oh, yén ci dadi guru, pang seken ci dadi guru. Dadi guru. Yén dadi pegawai, pang seken dadi pegawai. Dadi pegawai. Yén dadi pemabuk, pang seken ci dadi pemabuk. Pang sing mabuk setengah-setengah. Yén mabuk setengah, eh? Baru ini enak-enak ini jajak timpalin, kaplok itu mau timpalin tuh, Mas. Terus sing mabuk katanya tuh. Apa ada? Punya. Yén ba seken mabuk, yén ba seken mabuk, asal ba seken mabuk, pasti asal mabuk, lo pulas. Sing ngramang bangké tongkang, nyak langké bibi, nyak langké kuluk sing ngramang tongkang. Seken mabuk. Oh. Oh. Iya. Iya. Ya, saja nih. Nasi kali ya. Jual nasi. Nah, nasi nih. Wilayah maksud ci kéngkén. Beli nasi yuk. Beli nasi. Oh, beli jam 5. 8.000 nih. Eh, 8.000. Wah, isi ngawa, Ji. Ini 2.000. Oh. Oh, tambah 2.000. Mau bantul, ini 2.000. 2.000. Tambah 2.000. 2.000. Udah ini. 4.000. Tambah 2.000. 6.000. Tambah 2.000. 8.000. Ini 8.000. Ya, ini 2.000, ada ini 8.000. Oh, 2.000. Engkén beli nasi duang tali. Sini mah, Bos. Aku capek. Oh. Nasi tali. Wah, wah. Mana nasi 12 tali? 12.000 bisa buka bed pasar. Antos nah. Nah. Kita akan beli nasi, Bang. Nah. Ternyata lu beli nasi di Center. Halo. Dagang makalukan. Dagang makaluk-kalukan, mesti kena pajak ini dagang, eh. Aji. Tapi tetep, oh, masih dagang nih, gitu. Ih, dagang baju. Ah. Dagang nasi. Dagang nasi. Ah, kita dagang cabut, aduh. Hah? Makalukan dagang. Oh, sate laut. Apa? Sate laut. Sate laut? Sate beguling. Sing ada sate beguling, beguling itu. Oh, nah. Buka, dia buka. Hah? Buka. Eh, kan. Woi. Eh, ngalih lagi bahasanya mulai ya. Eh, nu makancing. Apa? Makancing. Oh, kancing. Mendingan kancing. Désa saja kancing. Men aja batu masih. Sing kacip ada itu. Oh, kacip. Oh. Krésékné melah, krésékné. Krésékné melah. Oh. Eh, buka besi ya. Sekarang aja buka lagi. Eh, besi sate, Ji. Woi. Ada cenik ini men kilo kuping ya, Ji. Sate, sate mall ya, Bro. Apa? Masam. Wah, masam, sakit rasanya ini. Tuh banyak. Tuh kan, tuh kan ini. Tuh, tuh, banyak, banyak, banyak. Sakit, sakit, sakit. Oh. Gede. Lu kate main tuh aja. Ada yang saja, tapi masam kan. Hah? Jangan. Apa, Bang? Jangan sembarangan utang dulu. Sampah sendiri, Bungkus sendiri. Hah? Istri sendiri. Lurus aja timpalnya. Bang, lagi, Dik. Si sendok tuh. Hello. Si buka nasi kan sing bisa, Ci. Pangan kan? Belayar, say. Ada kan, ada. Tapi mau sambal itu. Wih, Jon, mau beda. Jon, jangan, jangan. Hei. Yang ngoyo. Jangan lagi gini, lancar, kasetnya beli. Ini kuda ke supir. 2000. Dan 20 kali. Oh. Ya, satu kali, sendoknya. Ya, dua kali, kasetnya. Oh, itu ya, aku unduk. Ada yang ada unduk kenyataan gitu. Wah, masih dua kali lagi makan nih, kan mungkin tuh. Dan satu sendok aja katanya, apa sih, misi mas jadi dong, brengsek nih. Serati tuh. Aduh, dewa pesu. Wah, sing trimo. Kéngkén? Sing trimo. Sing trimo. Oh, kéngkén carané pang makan cang nasi tuh. Nah, lu carané. Kéné carané, ini pang makan nasi. Kéngkén? Nyek, nyek, rauh, nyek, nyek, teko, cing, ngomong besik kan? Apa caranya? Kan. Canggih. Asal nyek, nyek, teko. Oh. Nyek, nyek, rauh. Oh. Kan. Nggih. Nah. Lam, lam. Wih, siap, siap lu. Yang orang. Sate Pak Haji tuh. Kelihatan bunyi jang. Dan. Ah. Ngelah parekan dadua, I Goblek ajak I Doler, kurin ngayah nyampat. Ini kalau nangkap. Woi, jangan ada nasi itu. Lek, cai ngejang nasi itu. Hah? Lek, cai ngejang nasi itu. Nih. Goblek. Man, raya pasang cai nih. Nah. Boleh. Man, raya pasang cai nih. Nih. Biar raya pasangnya, segar naik nasi. Adi kebalik cai. Nih. Lek, zaman cai ini Doler kal medar, mangke makan ya. Makan, kan? Hah? Boleh tadi. Nah, man cai sing ya, lah kali makan ya. Bukan, bukan, dong, sih. Bukan, bukan, dong, sih. Bukan, bukan. Ini, ini, ini. Itu, Ci, bangun. Bangun, Ci. Yes. Yes. Ayo, ayo. Ini siapa ini? Wih. Sekarang tukar tongos nih. Eh, sekarang sing layar pasang cai nih. Leblek. Medang cai. Zat. Eh, layar pasang cai nih. Nih. Eh, layar, lawan kan aja dahar nasi nih. Nih. Lir. Lir, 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 konten, Lir. Lir. Lir, lir. Lir, lir. Hai, ngetel kok si goblek tuh. Hai, kasih lu, cek, cek. Lir, lir, lir. Woi. Hah? Lautan guci darlin lakar kuring. Makan inyo kaji. Engkén kita pergi cedang makan, jangan ngamuk-ngamuk aja. Ai sing ngelah-ngelah ati, Ji. Adi ngelah ati, dia dah nyamo, Ji, ngeluh-ngeluh. Kampung orang jelekan nasib gini tuh. Adi nguluk-nguluk orang. Oh, bareng-bareng beli nasi kan tuh, beli nasi. Kawan, bedik aja betul-betul kayak gini liu. Apa bedik kan kamu suruh ngepes? Suruh kamu. Oh, nah. Nah, kayak gini, kayak gini, ayo, ayo. Titiang tang bayangan ada satu medal adi. Melasan cai. Melasan titiang. Hah? Ujang melasan bisi nyekuk bom titiang maksudnya. Wih, sing melasan? Sing melasan kita. Aduh. Udah aja deh, Bang. Udah aja, Bang. Kemarin mantan mana udah? Eh? Apa itu? Yang mantan malam bikin lah. Hah? Atur dia. Oh. Sedeng iya kan pesu sing buat ngoyo. Harus setengah bayu di pesu kemudian full tuh. Asal full bayu dah pingsan pesu. Tapi lu matur malu cai di ketelah. Nah, kemudian kini ya kan, eh. Sampun iki tuh, kawin itu. Kawin kan. Nah, kawin. Oh, masa ji petang kalau orang kawin kan. Asal kacang layang, bungut-bungut jang, asal jang layang. Apa aja kena orang? Ini lu. Sampun iki lu. Pasal di dia layang. Oh. Beli di dia nasi. Di dia pesumpil 2.000. Iya, 10.000. Giliran ngamah, ngamah seorang kolonel. Bisi sate, mana, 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 nonton masak, masak, masak. Padahal aja tuh, mau main mencelep. Digali giliran ayo nyemak nasi. Ini cekot-cekot iki. Woi! Cekot, deso san sendok. Hah? Sendok. Kan sendok. Kenapa itu? Sekop. Hah? Nah, jako sendok, jako sekop, jako cekot. Sidu. Iki cekot. Giliran ayo ngamah, dikene aku. Eh, ngamah. Merayunan gitu, Neng. Umut si merayun, masa ji bedak, aduh. Macam mana orang ini? Dikene aku tuh. Dikene di tiangnya, man. Sendok, eh. Niki, mau sendok-sendok sing kita. Ya gitu, cai ini, Bre. Ujian, Bang. Hah? Wah, ratu tenuning masalah nih. Iki. Iku kan mau atur ipun nih. Jati. Beli nasi maceko. Ipun 2.000. Titiang 10.000 kan 12 tadi. Oh. Keliunan mentuman. Ayo itu. Cai, liunan. Titiang. Lih kamu titiang. Oh, gitu. Cai ini bilang kan. Tapi lu. Cai ini bilang. Titiang pelih. Oh. Titiang ini titiang pelih, makin nunggu. Eh. Titiang pesu pipis 2.000. Oh. Meli nasi aja 12.000. Kan bareng tiang masih bareng meli nasi. Aduh kan boleh membawa sareng titiang. Paman, paman goblek. Yén ada gaé lah jemak bareng-bareng, yén ada nasi lah tunas bareng-bareng. Kan kénten atuh, mangkin ada nasi, adi yo gaé mama. Coba atuh pikir, kantep mesti kena salah. Nih, Norin, kenyang, bin si kekah, cai. Apa lu? Kenyang bisi kekah, kenyang bisi kekah. Hah? Weh, karena jelek kali kenyang kelawan kekah. Dija longé to, coba. Aku mikir, yén ten wénten kenyat sareng kekeh, aku kan ado. Titiang kan ado. Ida dané kan ado. Coba titiang mangkin matakén dulu. Nah, orang bo ibuné né baju putih né. Né, ini tepuk jegég cara bulan. Bu, matakon. Oké. Né, nak mau mana kan? Eh, ampun. Yang matakon jani. Yén sing ada kenyat karena kekeh. Nah, ibu kenyem-kenyem. Coba takon kurenan ibu, eh. Lain kenyem yang kekeh. Sangkal ada mana kenyem. Kita kesatian kenyem. Pada waktu. Lilin, ujang. Itu mana kesaktian kenyem aja kekeh. Nggih. Yén sing ada kenyem aja kekeh, lah sing ada. Cai sing ada, setengah ini sing ada. Titiang nggak ngerti apané kenyat. Wah. Lén, Lén. Hah? Tang sing ngerti ci nguyutan kenyat. Apané kenyat? Ayo malu. Apané kenyat? Oh ya, piye, piye, piye. Kamu ci. Ayo nih. Kenyat urusan ci. Ini bocah dari parekan. Magarangin nasi apa sih? Eh. Nah, coba di parekan, aboda ada nasi. Aboda ada nasi di parekan. Aduh, nasi, nasi masam. Nasi masam. Ulian nasi apa sih? Saya kan di kan. Pantas beci melok di parekan. Woi, woi, dia melok tuh. Ah. Dia tuh. Tua, tua kan rajo. Wah. Oh, rajo. Rajo. Eh, tolén lagi. Udang songket. Udang songket. Sabut songket. Woi. Sing nyaro cai. Tapi sabutnya breng-breng gitu. Oh. Ratu rajo. Rajo. Ah, kita sing kalah. Ratu rajo, rajo kunci. Apa? Kunci. Lojor. Ah, lojor. Aduh, kunci. Oh, ini. Aja. Dua rajo atu. Dua lah. Ikan rajo atu. Hah? Ah, tes ikan. Kau tes? Eh. Nah. Bahasa Inggris tuh. Oh, bahasa Inggris? Bahasa Inggris. Abi. Uling cenik lah biasa bahasa Inggris. Atuh uning bahasa Inggris. Nawang. Napi tuh, napi? Bahasa Inggris. Nggih. Bahasa Jepang. Nggih. Bahasa Gede. Eh. Bahasa Raja. Bahasa Cina Cekuh. Ama, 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 ama. Aja nih. Orang bahasa Inggris bahasa Gede. Bahasa Inggris tuh. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris, no, yes. Oh. Lalo kelas. Hah? Tapi yes, lalo kelas. Iya, yes, no. Sik, kelas no. Gitu kan ajin-ajin sini tuh. Bahasa Inggris tuh. Ini bahasa Inggris, atau bahasa Indonesia? Oh, belah bahasa Indonesia. Iya. Hah? Today. Hari ini. Wih, aja. Segar rajo. Sing, sing bocor ngundang songket mulu. Ah, besuang, Ben, apa nih bisa jadi? Tomorrow. Tomorrow? Ah. Besok. Wah, meripit sana tuh nih. Ya, jadi matakon. Udah besok, besok kamu lagi kali ini. Kenapa lagi baru? Tomorrow. Besok. Wah, dia kan jadi matakon siang 10 jawaban besok. Makin, makin, makin. Jangan ada lengah apa? Yo, nih, blok. Dia nggak ngerti nih. Apa nak tadi? Tomorrow. Tomorrow. Oh. Besok. Pak Haji, beli ben bangga, Mas. Ben mani namu sebut ibu sih, di musam ini. Nah, bading, bading. Hah? Inggris, Indonesia. Ah. Tomorrow. Besok. Oh. Ya patuh jawab macam ini. Aduh, orang itu besok yang milu-milu duit. Sekan jiwa bahasa Inggris. Ini nawang sujatin bahasa Inggris. Sing kan tiang liwat ke Budo. Oh. Lali tiang ke pasih. Itu. Mungkin tamu ngangon baju kutangnya, celana cenik. Itu boleh ngajari kau tomorrow, tomorrow, gitu. Aduh, aduh dagang besok, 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 gitu. Milu jadi tiang, padahal di tiang bahasa Inggris sih nawar ya. Itu buci mah. Tomorrow artinya besok itu. Oh, tomorrow itu besok artinya. Ayo, besok ben mani. Besok artinya. Oh, gitu. Itu ben mani jawabannya. Bukan aja jauh, jangan mani. Yang besok jawabannya jadi aku mau takon gini. Belok sih. Nah, jujang ngetes satu nah. Kayak ngetes lah. Eh, ngaku rajo tuh. Nah, tapi aluh niki aluh. Nah. Timpalnya ada di Bali. Timpalnya kan? Nggih. Yén kangin tapi timpalé. Tahu. Yén kajo. Kelod. Menik. Dua. Pelih. Wah. Itu pelih tadi. Kita kan matakon niki timpalé. Yén kangin. Kauh. Kaja. Kelod. Mendit. Uut. Pelih. Oh. Pelih. Wah, Ci, lemah né. Adi cang ini. Ija ada unduk kaki kauh, mendit, uut, kaja, kelod, mula penah to pelih orang, Ci. Aji matakon kén cang. Ah, cang takon kén ci. Hah? Kangin. Kauh. Kaja. Kelod. Mendit. Uut. Pelih. Penah. Wah. Munung léklék wéh. Ya kalau ci léklék. Ampura to, bukan doa lu. Munung, ngaku kan jadi raja tuak. Pelih to penah timpalé to. Nah, timpalé, timpalé ngerti. Iya, belum matakon. Ada. Yang penah, ada pelih. Timpalé. Di pelih né orang ci semalu. Lah timpalé masih beneh. Kéngkén nénénané. Iya, né kéto-kéto gelah ajak kampil lah. Mue lah kampil. Coba, coba. Gelah ngetés saya kedua. Tapi saya malu. Nggih. Nék. Ya. Yén pitik apa méméné? Apa itu titik? Apa orang ci? Titik. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bénjang sibuk kan? Ton. Ngiring ka pasih. Énten napi? Lukat bunguté. Ah! Bingung, aja bingung. Pitik. Pitik. Oh, napi to? Pitik. Oh, pitik. Anak siap. Oh, kadén pitik, tik. Pitik to. Oh. Nggih. Napi to, ulang to. Yén pitik. Napi? Apa méméné? Yén pitik méméné pengina, penglumahné kurungan. Apané? Kancingan. Midran. BK. Oh, BK. Nah, dua biji, 100 maan biji. Nah, 100. Oh. Jadi, cai. Iya. Oh. Udah maan biji kawan. Tak. Oh. Jawab, malu né, mara pulang maan biji. Oké, tapi nak enak. Yén godél, apa méméné? Sampi. Wah, bener sampi ya? Yén orang godél sampi méméné. Kenapa méméné? Jumat kan aduh. Engkén? Panakné godél méméné Sukerni ada deh. Wéh, ada ilmu to bungut né. Hah? Dan lakonan godél to ilmu to. Tadi orang itu tapi mau né, apa pertanyaan yang dia mau? Yén godél. Yén godél, apa méméné? Yén godél, apa méméné? Rumah tiang orangé godél ada panakné. Méméné Sukerni. Lén lu, kenapa takon bener godél? Oh, ya godél, godél ané, ané bapak niku. Oh, ada di tiang godél napi ada. Bener sampi méméné. Nah, méméné apa ben ada méméné to? Oh, bener, bener. Nah, satak ci maan biji. Satak. Wah. Ilo-ilo, aduh, di tiang 100, dia satak. Nah, jani amen ngidang ci jawab né. Nggih. 500 maan biji. Nggih. Ih, 600 lah nilai. Wah, né. Nggih. Yén méméné kucit, apa panakné? Yén méméné kucit, panakné kunyit. Ah, adi kunyit? Mana engkén matakon malu? Yén méméné kucit, apa panakné? Ada. Yén méméné, yén kucit, yén méméné. Yén panakné kucit. Apa berubah to? Berubah apa batlih? Yén méméné kucit, panakné kan kunyit. Ayo lengah deh, aduh lengah matakon. Harusnya pertanyaan. Yén kucit, apa méméné gitu dah, Ki. Oh, gitu. Oh, orang dari raja kan, kalau maksudnya kok gitu, tapi sih nggak kemo lagunya. Cai ubah latihan mendadak. Cai. Réklék kami satu, cai ubah. Ajak latihan, maka kadang antar kan kayak gini, Man. Wah, bungut cai deh. Aduh. Kéngkéné sing ngubah konten kreator terus siar langsung di balik. Berpikir udah kali mau banyolan apa ngoné. Makanya di balik. Padahal itu dané sareng sami nasi kéné lah, né catat sing kéné. Nasi niku dadua, batu misi besik, nasi biasa besik gitu. Duh, bu konten kreator terus siar langsung. Kalau udah mau konten, 8.000 penonton gitu kan. Terpaksa upahnya tambah kadang borongan itu lebih digeser ibu ini. Aduh, kok orang. Cai aja kok. Tapi baru ingat. Tapi itu. Yén méméné kucit, bangkung aja méméné. Oh, yén méméné kucit. Jengkel ngomong nih. Udah aja, udah ketemu nih ya ini. Saya gitu. Ini anaknya ngerap. Apa yén kucit, anaknya méméné apa gitu. Yén méméné kucit, panakné bangkung semua bating to. Ya, sing kéto maksud laé. Men sing kéto kéngkén maksud laé. Ah, ilu, ilu ci magelah-gelah. Gelahé dini, Dén. Gelahé? Dini. Dini. Oh, itu cai. Oh, gelahé. Gelahé dini. Gelahé dini. Oh, ini maksudnya gelahé dini, ditu cai. Coba contohnya. Gelahé dini. Hah? Ditu cai. Oh, gelahé dini, ditu cai. Aja, aja, gelahé. Oke. Gelahé, gelahé. Oh, gelahé. Oh. Gelahé. Gelahé dini. Gelahé dini. Ditu cai. Cai. Gelahé dini. Dini. Cai. Nah, ci kan cai tadi, tak dua. Saya jadi cai dulu magelah. Jadi ini untuknya kelemas, ya, belakang-belakang. Ini gelah, cai, ini gelah, cai. Nah, aja nih. Yén panakné kucit, méméné bangkung. Bangkung, méméné tuh. Oh. Maksud lain. Apané? Satu bek. Selingkuhané? Endres. Dia apa namanya? Mitrané? Si mitra. Iya, cai baru cocok. Hah? Kéling. Ida, ida, apa cai? Neng, Din. Bading, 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 bading. Ada. Neng, neng, banyak dah itu, itu lagi bading, bading. Ini mau latihan, harus aku dini gitu, yo. Kalau orang bading, ini. Ketawa, pergi no maru-maru nih. Kéné, kéné, iki atu kéné ngomong kamu tiang raja. Oh. Eh, Lir, baru pas. Ya, gitu. Ujang ini latihan ah. Padahal pentas ini kasih ini nih, pentas. Latihan. Adi kéngkosan aja raja belum aku kéné. Ini dah. Ini udah. Adi ini kalau ragu, adi ragu, ini. Ya, kalau aduh. Nasi. Eh, Lek, Lir, itu ulang, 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 ulang. Mau sih, jangan deh. Lek, Tiang. Lir. Tiang. Ingetang geginan cai dadi parekan. Apa? Apa itu? Yén gelah medal. Nggih. Kayaknya gelah pang demen. Kayaknya gelah pang liang. Oke, dan. Oke, dan. Ada lawar gerang, ada pimpinan, ada masih cukup datang. Jadi maman kan tadi. Eh, kira ci baru maman nasi, ini layah mas aja. Suruh maman ini langsung aja. Oh, napi itu? Jumuni sing kéto. Oh, jumuni. Oh, jumuni. Jumuni nih. Eh, main jumuni. Eh, dini kan jatuh sih kamu. Oh, main kan jatuh. Jatuh, jatuh. Jumuni. Jumuni. Oh. Satu, dua. Tiga, empat. Lima, enam. Tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13. Tapi ngelangsek aja aja deh, nah. Ini lanjut, lanjut, mana? Oh, tawang titiang ngedengen adu masuk ngedengen. Sik, dua, telu, papat, limoné dadi enem. Yastun sai merebak, tresnané nu tetep dalem. Mana gitu niku? Oh, mending sih, masih inget gitu. Lén, lén. Lén. Oh, lén tuh. Lén. Tetep masih ingat. Oh, latihannya sih udah, udah. Gitu. Satu, dua. Tiga, empat. Lima, enam. Punya mantan. Yang rajin. Bertiktokan. Pasti angsa. Gen burenan. Sungguh senang, amat senang, bangun pagi-pagi, burenan ningkang. Ini semua bocah ini. Ya, jam baru bangun, tepuk burenané ningkang. Sing kéto. Men kéngkén. Sungguh senang, amat senang, bangun pagi-pagi, burenané ning. Eh, patuh, patuh. Patuh tuh. Suruh kamar, suruh kéné dah kéné kok. Sungguh senang, amat senang, bangun pagi-pagi, kurenan bakal. Wah. Jorok, cai. Ya, jorok. Cai. Di tiang ora jorok. Mana? Gogoh jorok. Ujang baru di tiang kan udah sungguh senang, amat senang. Bangun pagi-pagi, kurenan mekar, di mekar itu megelekan dia kan sing idang lantur. Begitu aja. Pas megelek, maksudnya kurenan makejang, artinya makejang tuh mau dagang. Oh, mau dagang. Oh, pas jadi ke di mekarnya, itu cakep. Makanya ngomong setengah-setengah. Lanjutan nanti kan. Ia magelekan atu. Eh, atu di tiang, eh. Ayo, dengki. Ayo, tegak dengki. Oh, karena iraga membutuhkan dengki itu masih polos. Aduh. Lek, ini ya. Dir. Ini ya. Guminé suba tengai. Wah, sombong. Eh, lalu, eh, lalu ceritané. Iya, tapi beda. Iya, Andi kali jani kondén masih medal. Eh, jani cai jadua medal. Eh, lah kali masih di puri. Eh, terus. Terus. Eh, mau mana sih ini? Dayu, terus, terus, Dayu, terus, terus. Nah, nama jalan kampung sih. Eh, bener itu. Ada lidu. Paman Goblek. Iya. Paman Dolék. Oh, ngomong ada kuping aja. Iya. Jegég lah, Paman. Jegég. Langsing lah, Paman. Langsung. Mani langsung lah. Langsing, langsing. Oh, langsing. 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 Langsung makin orang langsing. Padahal motornya pun langsung ke motor. Tingalin nih potongan lain, Paman, dong. Tapi udah lama ketemu kamu. Tapi ketemu kamu. Ketemu kamu, ketemu kamu. Tapi lagi mogok, wéh lah. Baik. Begitu masih lemu masih. Kayak golan kan begitu. Saya kena bawa majemuk tu. Hah? Kena bawa bang sampi. Wah. Ngomong apa? Merikiang, eh, merikiang. Kita kalau temu, terus mundur dong, eh. Coba deh kita lain. Ya, kamu ini di mana? Hai, hai. Udah, itu. Hai, gigi sana, kayak pusing, ya. Ya, mantan dia aja lah, kan, ya. Paman, ke sana, ke sana. Oi. Oi. Ya, kamu ini kayak lama nih, cuma ngajak saya. Kan wénten. Sing ana nang saya, nggih. Tapi itu. Eh? Ada cek. Apa ini? Ada cek. Tinggalin aja bapaknya. Ada cek, nah. Ada motor. Oh, niki ada di depan. Oh. Ada motor. Oh. Motor, motor, oh. Oh. Tapi itu. Tapi ngetel bosnya. Tinggalin kita kayak yang. Eh? Pak, apa cing aing keledutan gitu? Apa? Tuh, tumben ini oto dia keledutan. Halo. Halo, halo. Eh. Aku nang gitu, gue serius. Kalau mama pula, pula. Perwadan dia nanti. Oh, patuh nanti nodong, jangan tunggu masih. Sing, yén tidur nodong. Oh. Kégél jaja, jaja uli, jaja pangsa, kata mau kepala gitu. Balik, udah lah, tukang. Wah, ada gelang, malah nomor satu, Mama. Tapi, tapi. Aduh. Bapak itu. Ada gitu. Ada baju barak. Ini baju barak. Wah, baju putih, baju barak. Baju barak? Nah, baju putih tinggi dari panggung sana. Oh, Paman, aku mawinan tepuk gelah baju barak. Tapi mawinan. Karena cintamu telah membutakan hatiku. Eh. Salam, yo. Wah, apa? Tapi lu, sarang meong. Sarang meong? Tapi aku cinta kamu, sarang meong. Oh, kayaknya sarang meong. Oh, aku cinta kamu kan ya? Sarang meong. Oh, sarang meong. Oh. Apa? Kalau lagu lah apa itu? Nah, rayu, rayu, rayu. Pang tempat keluar hidup, rayu, rayu. Pak. Ya, ya, lanjut, Pak. Ayo, jadi, jadi. Kenyang. Ah, betul. Oh. Semongsang teli mara tepukin tiang, cuek, sosial sing kenal. Padahal mara dipisan ada. Hahaha. Yang musik itu, dia musik apa? Tapi yang musik itu. Oh my God. Oh, gitu. Anu melekat sing pemimpin mengene di bang tiange. Ah, masa beli sing nawang, saja lagi di paling beli. Ay, kayaknya bapak itu. Tapi itu. Tapi itu. Tapi itu. Tapi kenyang, eh. Begitu mau botol bayi. Botol bayi? Oh. Tapi itu. Itu nyedot. Nyedot. Mau nyamuk aja nyonyo plastik. Apa dong? Nyedot pasti. Botol. Tapi bapak itu yang saya lihat juga bintang film, no. Bintang film. Kera Sakti. Kera Sakti. Oh, nontonan. Gitu. Cepat, guys. Cepat, guys. Oh. Dipakainé nak kowe dikit-dikit jalan ke labu, kupingné cakep. Boy, boy. Boy. Ah, jadi tenang, Pak. Hai. Aduh, nyari cara film India. Apa dong? Film India tuh, itu film Kera Sakti. Aduh, film India itu. Iya. Kayaknya film India. Kan wikan metu solah. Oh, kan. Film di film India, ini, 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 kita deket tuh. Oh, deket, deket. Oh, gini, gini, gini. Coba, coba, tuh, coba. Coba, coba, tuh, coba, tuh, coba, coba, coba. Film India. Tadi kalau itu cantik, kalau, ya. Sudah, itu. Jantung aja soalnya. Hah? Bareng jangan tepuk tangan. Oh, bareng tepuk tangan tuh pegat soalnya. Hah? Sing tuh, dilas kan nanti pegat soalnya. Eh, nadane pegat tuh. Oh, nah, ulang itu. Ulang, ulang. Tuh sing nyak film India tuh. Apa tuh? Ogoh-ogoh kalau. Kéngkén apa nyak kalau India kadang, kadang bunter nih. Nah, langsing biasanya. Mula demen jane. Tapi. Aduh. Tapi. Tapi malah lain bapak itu malah takut. Ada satu. Poni-poni jani kena poni playboy. Ah, playboy gitu lagi. Playboy itu. Playboy, playboy. Playboy. Nggih. Oh. Nah. Kalau cén panjang, cén truna, cén tua. Cén tua, cén truna, gitu. Ah, asal lewat ini lampu-lampu jani moni jani bo ngaku truna. Wéh. Maksudnya tuh? Ih, ada nak muani bagus, nggak? Oh, ada nak muani bagus. Oh. Nggih. Bagus. Bagus. Nggih. Bagus. Putih. Putih. Oh. Gedé. Gedé. Lantang. Lantang. Ijo ada nak muani lantang tuh. Gedé. Iya, nak. Tegeh. Gedé, tegeh, tegeh, tegeh. Lantang. Tegeh maksud lain. Nggih. Tegeh, kadang telah no. No, Paman. Menawi tuh. Mau memanakan. Wih, manakan, bangkung, ngelah pianak. Oh, ternyata aku ngelah pianak. Nggih, napi? Yang tawang ngelah gitu, Paman. Nggih. Ngelah sing nyak. Sing nyak. Sing nyak. Oh. Yén tawang né juang beli pianak adi. Ngudiang bodo beli ngemaduang mémé. Né makejang uluké ané makada. Sedek anggur ada asih teka nangkep. Tiang tusing takut liang madu. Asal ada liang madu. Ipidan dugas matunangan. Oi. Yang adi ngaku nu bajang. Yén kéné, Tedong beli-beli, udah arep maseselan. Di depan beli, melati, rambut punyané, katut uwiné. Cocok saja kéto, pang locokan misi maka, pang acepok nagih pindo. Jangi jangér sing sengi, sing sing jangér sing sengi, sing sing jangér soyo. Dorora roti, telah-telah kalah bunga. Langsing lancar pemulune. Cocok saja begitu, palocokan misi matu, pangacepok nagih pindo. Apa? Wong locokan misi baku. Bangkok, eh, Bang. Bangkok, eh. Ayo, ada di sini. Bang, bangkok, bangkok, bangkok. Wah, iya. Amin. Becik tuh. Sekal becik tuh. Kén, kén, kén aturin. Wah, iki ya, Dumun. Aduh, lengah, aduh. Kén, kén, kén. Oh, adik. Iki, Cik. Iki, nyok. Wéh. Murin, murin. Murin, awak kira. Aduh, lengah masih. Eh, masa diajak itu tadi sih gitu. Tidak murin. Aku main itu. Oh. Nak lo, nak istri. Oh. Yang pemerhatian jadi seorang ibu. Oh. Awak itu ibu. Ibu. I B U. I B U. I. I. Insan. B. Budi. U. Utama. Lagak bener-bener tadi kasih sayang ibumu. Oh. Apa bener-bener tadi air susu ibu. Maka kena. Boleh. Masa kalau musuh doyo. Kata kalau bisa jodoh, ibu, ikan kuning. Aduh. Aduh, aduh. Aman. Écén, goblén. Sakit awaké, sakit. Dia masih gitu-gitu. Aduh, udah pinjang. Wéh! Atuh jaga awak atuh ngraos. Sing dadi, ten dados. Ratu ngambil liari, kami aku manut ten dados. Wéh, mas semeton ten dados. Titiang. Ah, tapi lu, ci kenyuan. Oh. Nah, ci benyuan-nyuan, ci pengantin, cang ajak-ajak pulas. Aduh. Ada bapak lan pengantin, sekarang, jangan. Sekarang, ya, Pak. Wah, malam kan bungkutnya. Oi. Ini baru nak lu dua nih. Dirame ini pertanyaan. Ya, di dia nama, penonton semua di goblok di dia nama sing pertanyaan. Iya, makan. Ada si Icung. Masa apa, kan? Ini kurang. Ya, kan kénten. Kayun Ida Iraka. Kantun cerik, kénten kayunné kantun bodiné apa Iraka? Kayunné kantun cerik kan dados. Nah, Ida Iraka patut dumunan nganten. Makabakan gitu, tapi bokobokan. Tapi, tapi lu, iya, tapi ada, adi mabulukan, makalukan gitu, mabulukan. Tanto, tanto, sapu dulu nih. Wow. Wah. Woi. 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 Eh. Siksan cai bisa pesetan bulu di jawan ini. Wah, dong, né bulu gemrong itu. Bener. Yén orang cai bulu gemrong, siksan cai bisa ngedatang makan cai. Men nyén né. Dot cai nawang. Dot. Bener. Sing ada lén maho. Wate aku wong abih purine iki. Wong cai nawang. Lir. Ya. Aman, eh. Lho. Aman. Sakit gedé. Paman, weh, aku. Kengken kabare. Paman, paman. Imbang. Ire bener dan nganten aja ada ramuan cai. Kan boleh nganten. Oh, nggih. Waduh. Oh. Eh, memang tangkil main. Kok ya kumisnya gitu, kayak gitu. Eh, madat wibawa dadi patih, cakep dadi patih. Oh, kawan. Oh, berarti Pak Gusti Bawa nih. Pak Mawibawa. Hah? Pak Mawibawa, Pak Gusti Bawa. Oh, ada. Hei, Paman. Mara Paman tangkil. Kadén gelah, Paman sebongsak, kén buri. Buri jo, Pek. Eh, buri jo. Ini tamu wisio. Oh, tamu wisio. Disubané Paman man, negak melah ditu. Di Surya Kencana. Ensap Paman negak gelah. Ah, sap. Mara mat gajih gedé di buri. Di buri tamu wisio ni. Ijab, ijab, madan pamané. Tanah Jarot, tanah Kedal, Mas, Bibis, lah, sampai lah paman, aku paman apa dia? Di Subané, pencepat apa paman, aku lagi sugihan. Sap, tapi paman dia belas. Pan pejalan, dongeng kalau bongkang, ya. Waduh! Palungguh Cokor Déwa pramatya ring déwék titiang. Sané mangkin titiang pageh ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Mangkiné wénten sané dahat jagi aturang, jagi uningang titiang ring inggih Cokor Déwa. Men ada kabar apa ditu, Paman? Eh, kabar. Eh, gatra kéto niki kabar. Nah, tuh, Bu, yang penting ngerti. Nggih, sané mangkin jagi tiang jagi nguningayang kawéntenan Puri Surya Kencana duéné Ida Dwagung mapikarsa mangdané Ida Dwagung Putra ngrereh sané mawasta rabi. Niki galah becik pisan anggén titiang Puri Surya Kencana kalawan Tanggu Wisya jalaran antuk. Nggih, Palungguh Cokor Déwa. Sekian sareng Ida Dwagung Putra ring Surya Kencana. Ida winayan titiang. Ida. Nah, Déwa tuh aman nih. Mani jemak besok kita di puri, nah. Eh, sudah mau kata titiang. Jadi, gelar pengurabian kacang ibu di Surya Kencana gitu. Ya. Bagus, bagus, Paman. Ya, bagus itu. Ayo, yang nganten kalian nanti. Adi kal nganten gitu. Nah, adi nganten. Paman. Ya, ya. Adi jagi adi kan hitungan Paman. Men gelah kéngkén. Eh, sané mangkin. Durus Palungguh Cokor Déwa. Lantaran mriku kapasraman Ampel Ganding. Mriku akéh para sisiané sané riku ayu. Lho, sané asang Palungguh Cokor Déwa. Katur, katur, lho, nggih, Cokor Déwa. Nah, yén kéto atur Pamané, mula saja Paman sumaken gelah. Nggih. Suksma gelah, Paman. Nggih, sané mangkin. Eh, mangkin, mangkin, mangkin. Titiang kal manganten masih. Tapi tunas, tunas sak klesikan deh. Lah, tunangan. Kacolékan mantan tunas. Siap. Sini puri tunas, lebih yakin sesari. Wah, ah, mata panjang pakai matre. Eh, sané mangkin, titiang lungsur mapamit dumun. Bangken gelis, titiang Betara madué winaya ring pajak-pajak dué sami. Ah, lawan apa, Mas? Eh, eh, eh. Eh. Adi, jani beli lakar kemo melali ka pasraman Ampel Gading, men adi kéngkén? Yang milu. Adi dong milu. Ah, milu. Boleh, jangan, balik. Eh, dulu. Apa ini? Ampura titiang mitakén, Gusti Ayu. Dados asapuniki sesembahan Gusti Ayu nang wénten adi, Gusti Ayu. Yén malih bener. Ida Naké Agung suba pantun nderau mai kuala. Sakéwala. Eh, set, set. Engkén to, Dé? Di puri nu ada nak kékék. Nu kangen kén di puri kéto. Kéné aja. Pang tawang gending, cang mai, sing kena yéh nak asoman, sing kena nasi nak aketélan, lihat nak yakin kendil. Iya, mau bading tuh, Ir, mau bading. Kedep, masa kedep nih. Kan ini cekéné sepeng sendiri. Dil, yén kéné sebang cedilé ngerti, Dil. Iriban suba ada di bagusan. Di sugihan nganggo cedil mai. Yé, Ir. Yén kéné undangé ngundang iraga dini, Dil. Sing ada gunané, liu nak ya. Liu ada nak gén-gén. Ah, kali, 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 kali. Duh, nak beli salah tampi, nak tiang beli. Ulian makelo, nak beli ngelang di puri. Sing taén tengah tiang, main ngirim jam, apa adanya. Biasanya, biasanya, misi slip kol-kolan gitu, imang bubuk. Dia jam. Nengok, sing taén, ah. Hidup menawan, ini nak sibuk nih, dari itu aku. Mungkin berangkat cemburu doang itu nih. Man, nyén nak sing cemburu, nyén nak sing kangen, Beli. Kangen di dol. Iya, kangen ya. Kangen. Kangen ya, kan? Kangen nggak, Beli? Kangen. Sekat? Sekat. Sekat nik waktu. Waduh, dini nak kangen. Jani, beli suka teko mai, penting kan? Gila sari ni jani. Sedeng lo, jani beli kenyar gitu, masih beli kenyar teko mai. Dua apa beli? Beli di taman, cepet saja beli. Betul. Jani ke beli sing jani teko. Mai ke taman, buat jani. Buat jani tiang jadwal jam sing mandi itu bebersih. Sing mandi. Sing mandi. Eh, jani pergi malah tiang bebersih di kenyar beli. Ya, sekali yang belongin belinya berapa sih, dia? Ayo, lu. Bisa. Ayo, kita makan aja, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ya, ayo. Iya, benar. Bang Ujang beli kenyar aja, tahu, deh. Adi anaké agung nang kija, Bli. Gusti Ayu lah kangen aja anaké agung. Yén aing nek Suaka Putra, kangen dari Putra, dados manten. Kadi mangkin titiang mapamit, nuwun, sareng Sari, kami permisi. Gusti Ayu tidak mapamit, nuwun. Ampura, Ratu Agung Putra. Sampun saking tuni Palungguh Cokor I Déwa rukun titiang. Inggih, marusan gelah rauh. Angen gelah nepukin ayu dini padidi. Ayu, nang sekarang gelah ayu. Yén amuné keluwihan pasramané, rasa angob gelah ngantenan ayu. Sayuwakti sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Titiang taler tan rasa wangun-wangun kaluwihan pasraman. Sayuwakti ingkang asri pisan Ratu Agung Putra. Ayu, ujang men ayu meja-meja. Mai, paokin angan gelah. Wénten napi, Ratu Agung? Gelah. Mai, Yu, paokin angkat gelah. Ayu, nang tegarang melah ningalin. Di kelodé ada punya bini gedé. Koné ngrempayang pesan, di carang muka jekangé ada kedis matinggal dadu. Sané jaga Dewa. Dados nénten panggih titiang di sini. Seken sing tepukin Ayu? Sayuwakti Ratu Dewa. Sané jaga Dewa. Pang seken sing tepukin Ayu di sini. Nah, Ayu, tutup gelah. Sané jaga Dewa. Duh, ané dawanan, ané jangarné barak, tuh seken. Kedis muani. Dados wau kapanggih antuk titiang kedisé punika, Ratu Dewa. Becik pisan paksi punika. Buluné sadu bunga. Saha ngrona. Suarané ngubah ulun anget. Rasa tenang yén nepukin paksi punika, Ratu Dewa. Seken kéto, Yu? Sayuwakti Ratu Dewa. Yéning dados titiang uning, kedis sané danginan punika kedis napi, Ratu Dewa? Oh, tuh, Yu. Tuh sinah kedis luh, Yu. Liatné nguntul, suara majangar, buluné polos, munyiné lembut. Jeg nganyudin pesan kayun gelah, Yu. Inggih, Ratu Dewa. Nekti polos ipun kedisé punika. Matiosan déwék antuk keturunanipun, Ratu Dewa. Sing kéto, Yu. Pedalem neké i kedis muani. Yén amonto ké, selendenané ngéréng-ngéréng i kedis luh, jeg nangin i kedis luh, Yu. Gumanti melah pisan kedis punika, Ratu Dewa. Yéning asapunika i kedis luh, nesekin i kedis muani. Jeg ngemil kedis muani. Gumanti melah pisan kedis muani nika, Ratu Dewa. Ayu, yén seken kéto kenehné i kedis luh, jani cager suba i kedis muani lakar maukin i kedis luh. Inggih, Ratu Dewa. Yéning asapunika pikayun kedis muani, kedis luh pacang nyantos pikiran kedis muani, Ratu Dewa. Ayu, maka sujatiné i kedis muani kelawan i kedis luh. Tur kuat anggan gelah kerja déwék Ayu, gelah tresna kapining Ayu. Bener, bener, mriki Gusti Ayu. Dari jam lawangnya. Oh. Sapuniki Gusti Ayu, titiang jagi ngaryanin rujak sareng beli kenyah. Sami sampun sayaga titiang. Woh sampun meyis, sera sampun matunu. Lekad cobek titiang sampun nyengenyet. Mangkin jeg penyata kada pelaé banget. Kudiang titiang mangkin ngaryanin rujak. Makesiab lah lu. Ratu Déwa Agung ngapura, titiang matakén. Ratu Déwa Agung polih nganggihin parekan duén di kenyah, makta panyantokan titiang niki. Parekan gelah? Nggih. Yén parekan gelah di Paman Kenyah, lah sing nawang. Nang tegarang alin-alinan ditu, yén nawang ditu ya ngoyong lu. Yén kéto kita ngrereh dulu, sesemua lagi. Lautang dulu. Ayu, kapanggih kan Ratu Agung. Yén kéto kita ngrereh dulu. Sajan pacang guna, lakar nyai rujak, suba ya jadi. Mantep nih, Ratu. Waduh, udah kali, waduh, waduh. Nang ada adi, Paman, jadi ada aku nih, Paman. Paman, jangan, jangan. Dompet Paman hilang. Mesti bakat Paman. Kamu menjadi ya, tadi ngajari rujak. Bukannya jauh lah menyandarkan. Maka dulu kan tadi saya coba. Paman, yén tunian Iluh Sari paling, takon ampun nyantokan, hitung Paman ini kamu, paling ya, itu Paman. Aduh, aduh, jangan pulang sih, Paman. Ya, kita tinggal anak saya, Paman. Ayo, nah, main dulu lagi. Ayo, yén amonto nggih, saking Paman kenyar, lakar nyantok rujak, méh-méhan di sebelah cobek Iluh Sari. Jati nih, Ratu Bapa. Ratu Bapa. Ratu Bapa. Kendaraan cingak nika wénten kebun-kebun di padane kadi. Dados kedaun manut titiang. Ngaliang i kebun-kebun. Kéné Palungguh Cokor I Déwa. Jakti-jakti tresna tekén padéwékan titiang. Manut ledang Palungguh Cokor I Déwa. Ngrerehang titiang kebun-kebun, Ratu Bapa. Ayu, ya Ayu Sumanang sayu tekén gelah. Itu sebatas kupu-kupu. Dadi rasa bintang ané ada di langité lah mausaha lah ngaliang, Yu. Itu nyan kesejatian tresna gelah kapining Ayu. Paman, mapan itu pengejeng Ayu. Lagi ya. Ada, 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 ada. Dumadak sida anaké agung ngalih kupu-kupu. Terus tu sida gelis ngawali. Ya, Gusti Ayu, mangda prasida putra Gusti Ayu. Ya, Gusti Ayu, mangda gelis ngalih kupu-kupu. Ya, ada cewek. Woi. Ada silang patung. Woi. Ini itu. Woi. Aduh, gue gitu. Ini cara nih. Woi. Letak. Woi. Letak. Letak. Terima kasih dulu tadi gitu. Oh, rayu. Éngkén carané ngerayu? Aci kan liu nang gending. Iya. Oh, ci maluna. Apa kamu sih? Ya, kamu gending, jangan inget-inget kan. Ini. Té Nyoman, té Nyoman, té Nyoman, iku Nyoman Lampit, Lampit, inang, inang, raja, inang, pesuté, lem, kenyem, kenyem, kucangké, kucangké, kuku, meli, uyah, poncongan balik, ketik, ketikang, ketikung, ketikang, ketikung. Bumi kucangké, kan kupu-kupu, meli uyah, jadi. Hei. Tapi lu, ini kan sekolah empat, cai mai. Sekolah empat. Awah, ada kéné lagi. Sagetin mani meli nasi padang. Adi datang ke di pengayaan. Nasi padang. Manis sepadan. Oh, bantu ya. Manis sepadan. Oh, mana mau beli nasi padang? Banyak deh pasang. Ayo. Nah, tuh, tuh, udah. Tapi dua, gitu. Dua, kan raja. Raja, udah. Terus, terus gelar raja. Gimana dengan gelarnya? Jeruk coklat, lelasan boleh. Raja emang janji, jeruk coklat, lelasan boleh. Aduh, ngerayu cewek jeruk coklat, lelasan. Ini kene ada jeruk tuh punya sama arak. Oh, ini nang suud lah gending cai bocah ingat nyapa. Oh, bener sama orang itu. Aduh. Oh, gini, gini. Makanya siap bocah. Iya, iya. Jeruk cok jambul lelasan poleng, ilo ngambul ngalahin nganten. Adi jaga pulang, aduh, aduh, seksi. Kengkeng kabare dadi. Cai mangkul cara celeng. Orang tuh. Apa, apa? Nah, ini, Bu. Jeruk cok jambul lelasan poleng. Cai gembung cara celeng. Tadi amah lagi. Kangkaen celeng lebih, wong. Apa? Celeng. Celeng. Celeng ora. Cocok, cocok, cocok. Potong aja nak jeruk celeng. Celeng. Eh, nawang celeng. Nawang cai, betul cai potong. Tahu cai mana? Udah kau tugas tuh ini. Aman. Aja. Iya, dia bakat uang gitu. Konen ada kuahnya apa kan gitu. Tawang. Eh, cing lupa kalau medek kali lalu. Beli, beli bagus. Di mana yang kok? Ah, baik juga. Bisa kelas kalau udah lama. Eh, ya, gitu. Tahu. Yén céléng ini paling ngelumeh palungan nyai ini. Bisa 2 meter pecah palungan. Iso, iso ben ngomong céléngé, "Beli, lumeh nih jebok, beli." Aduh. Céléng tuh. Céléng. Ben takon. Hei, mengandung sekitarnya, Ben, Ben. Ayo, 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 kita balik. Kita harus ini. Bobo jegég. Osak kena aman. Aduh, yang lagi di motor sih kena gede. Gusti Ayu, karena pun rajin wantah titiang sabran rahina banten saya kan. Jak nu kan, lepukin unen-unen gede, Gusti Ayu. Saja tuh, Pok. Tuh, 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 tuh. Di masalah gede itu gerobak tapis jenengnya. Iya. Wah, ini ada ini. Ini lu. Di mana, di mana? Oh, lu, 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 kasih. Maru céléng. Jadi lubak. Lubak apa? Lubak tapis. Si lubak izin. Aduh, lubak ketat. Oh, lubak. Lubak itu. Ah, nawang lubak. Cara cai ini potongan ini. Oh, si lo mau jadi céléng, jadi lubak. Ah, benar tuh. Tawang mama lubaknya tawang. Apa mama? Yén di gunung mama lubaknya kopi. Yén di kota sing, yén lubak ceweknya sing sama kopi. Mama lubaknya siap weler. Ané putih gading kéné. Sing ya mau di tengah lubaknya. Kan lija kemana? Kan mau masak. Gerias kita. Ngomong di jepok siap weler, beli apa dia mau beli. Iya. Das pindo, Man. Yo, pindo, Man. Beli lubak, Man. Aja di pesraman, aduh masih beli tembok. Apa? Pesraman. Bungut sini. Tapi pesraman. Oh, Pasraman. Oh, adi ngelalah mau tiga anak. Pasraman. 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 Ternyata murid TK, TK nih. Ané kén TK. Oh, ini cedik. TK. Oh. Ya, lu ada cantos gitu. Kok cai orang TK? Ini orang TK. Oh, ini orang TK. Oh. Iya, ini orang TK. Aduh, ya. Eh, capah, baru cenik ini TK lah. Jangan salah. Kecil badannya, besar hatinya. Apané gedé? Sing dadi takonan. Ya kan, dari tadi takon. Mila. Mila. Yén né ajak lali, yén nyak matuna ajak ya kalu. Cenik di kantong aja. Sing duga bakal di kantong. Iya, sing duga, iya, sing duga ajak. Nah, sombong, biar gue jegég gini. Apakah arti sebuah kecantikan tanpa digambar dengan budi pekerti yang luhur? Laksana bunga mekar kembang. Tawang aku kada saja. Eh, jadi. Kantongnya mako tuh, Bos. Ngomongnya mako lah. Wajah seperti bidadari, hati mengandung bakteri. Nah, main malu, eh. Eh, main malu. Main, main nih, main nih. Main malu. Ada teh? Nah, iya, Bu. Ini ada nih, wih, serunya, pulau. Yén kéné ngoyong untuk kami bedik, yang aku satu deh nol. Losari ada nih. Oh. Foto Losari, mana ané ning ada nih? Dia. Oh. Centil. Waduh, ini ada. Centil. Apaan mau bedel? Ah, yang sekelasnya cewek apa sih? Enggak. Cewek karo Jupiter nih. Jupiter, eh? Asal dia main cepet, asal dia main cepet pasti ngeliter. Eh, saya Jupiter. Eh, apa? Tukang model. Ah, tukang model ini. Oh, harusnya kan dir, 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 dir. Oh, gitu. Ih, ada cenik-cenik ke kene. Ih, ini delapan anak cenik ke kene. Pasti sekanting. Eh, sekanting. Hah? Cuma mula ngono, Bang. Sing kae mau nasi, kan. Apa? Ngomong aja takonin. Kewah nyautin tuh. Kira nyautin kok hati-hati sing mesti gitu, tambah aja. Oh, sing mesti ngomong gitu. Oh, jangan, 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 jangan. Sing kae mau nasi, kan, Bapak. Engkén tuh, Pak, ya. Eh, karo orang lupa, oh, pentas nih. Karo orang pelatihan gini. Eh, karo orang lupa kan, yang jalan jadi Pak Ngas. Eh, benar apa, Cai? Hah? Benar apa, Cai? Ayo, Pak Cai. Lungan ya kan, Cai. Nih, aduh, nih. Nih, kamu pulas nih, apa? Sing san modal begitu, jangan mau kamu segala sabut oleh, karena segala. Itu mesti dia mau ngajarin timpal, cai kata oleh. Nih, pek ada nih, pek. Opek, hah? Opek, singkat-singkat sih. Wah, aduh, aduh, kan Inggris kan orang kom nih, pek lagi kerasan. Ayo, lu, ayo. Kenalan? Kenalan. Rasa apa, Mon? Rasa punya tepung. Masuk gede. Ada yang kena. Ada yang kena. Rasa apa, Mon? Kakak rasa rapi tuh. Aku kan hijau tuh. Beli Bangli. Waduh, Bu. Rasa Bangli, Bang. Oh, bahasa Bangli tuh. Oh. Oh, ya, kemudian dia ngoyong. Ini ada. Woi, hah? Belang lagi matakon. Lah, yang ada nih, oh. Delik kan lagi pakai sih. Dan yang ngoyong, ngoyong. Delik kan. Makanya. Tahu belingan. Nah, nah, nah. Takon ini dulu ya. Woi, ini ada nih, oh. Iya, Bang, iya. Oh. Oh, apa uluk yo? Asal bahasa Bangli sama kok. Eh, makanya modern, oke. Modern, modern. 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 Eh. Nah, nah. Ya. Hai. Hai. Hai, hai. Jaki Billy. Saya mati mana? Ah. Kembali. Ah, edan, edan, edan. Edan, edan, edan. Edan, edan. Iya, saya lagi mungkin, lagi. Nyentel. Nyentel. Wong nih, caki, kejajang, Des. Hah? Udah mesti kejajang, Des. Des, itu. On, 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 nih, Cang, Lah, siap. Nah. Oh, on, nih, Cang. Iya. Sabi, oh, sabi. Oh, oné cang. Oh, batasi ansamu nah itu nandake dosa. Coba ki kai foto bang. Jadi mas kah? Oh, kekok, kekok si masuk. Mati, Bu. Ada si Dori ini belum. Kekok si masuk, mulengkong langsung pesu. Sing kéto artiné. Tapi, tapi, kekok si masuk, manten yuk gitu. Kekok si masuk. Si masuk. Oh, bahasa apa itu? Bahasa Jepang. Oh. Oh. Tawang ki. Hah? Masuk gedé kamu tawang. Ah. Masuk sono cekung, masuk lodék. Om Bawa. Selamat malam. Om Bawa, selamat malam. Oh. Kekok si masuk. Kenalan deh yuk. Oh, anten yuk. Eh. Anten. Anten, anten. Oh, jadi bahasa seken namanya. Ah, bahasa seken tadi. Jero, jero nak istri. Dados tiang mataken. Dados. Tekané Mas Anggun. Dep, dep, tekané seperti tadi nyawab, Pak Guru matakon. Kalau koné di situ nganggo, tekané Mas Anggun. Ah, matakon, nak itu ngiangin, nenek, Oh. Jero, jero nak istri. Dados tiang mataken. Inggih dados, jero anak lanang. Hei, giring-giring belum bayar. Hei, hei, raos nak istri ini. Oke. Sok ada jalan sebungkat. Sing yang tekané tadi. Oh, ternyata aja jam itu beda. Beda. Ada di motor kenyat-kenyat saja. Ada di tengah. Ayo, lemet. Ya, dengke kok, ya. Jero, jero nak istri. Dados tiang mataken. Dados, jero anak lanang. Hei. Jero, jero nak istri, sira wastané, saking napi ragané? Inggih jero anak lanang, wastan titiang Gusti Ayu Kusuma Sari. Kusuma ada lho. Oh, Mat. Kusuma, Kusuma. Kok bocah ini? Ah, abang itu kanan. Kusuma Sari itu. Oh, Kusuma. Nggih. Ada yang Kusuma kan? Kusuma. Wit titiang saking Pasraman Ampel Gading. Oh. Inggih jero anak lanang. Mangdané titiang uning, weruh ring rupa tan weruh ring aran. Sapasira pesengan jeroné, samaliha saking napi? Ayu, gelah sing ada lén, Radén Prabangkara. Ah. Uling jagat Tanggu Wisya. Apa? Oh, nah, nah, nah. Woi. Ada cai ini. Tumben tadi raja, raja lupa ada nyelek. Kan parekan gelah. Eh, parekan oleh naik obat atuh raja kok gitu. Inggih Ratu Déwa Agung. Mangdané titiang uning, napi tetujon Palungguh Cokor Déwa rauh mriki ka Pasraman Ampel Gading. Durus raos. Kéné, Ayu, singkat kata, singkat cerita. Gelah teka mai, kal ngalih Ayu anggon gelah somah. Ah. Ampura Ratu Déwa Agung. Yéning asapunika pikayun Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten prasida nagingin kayun Palungguh Cokor Déwa. Eh, eh, ya. Rayu suba. Eh, eh. Gendingi suba. Eh. Sing, masihnya. Eh, makin, makin, makin. Ini makin cedek, memang kopi. Ada suruh dulu. Ah, cedek ini. Palungguh Cokor Déwa. Ngedang gumanti liman titiang. Mangda prasida ngiring Palungguh Cokor Déwa. Napi menawi wénten sané gumanti sarah pacang. Rasa sing luung-luung, ayo doang. Sing ngawanan. Apan ada parekan, ada pangayah ané matur. Ada durat matur ané nglagan. Sisiané ditu di pasraman apa. Né makada sanget sing luung kali telah. Ada yati, ada cenik paman di tunas ada. Sajabaning ditu, pasraman nampel gati, tugas semitan, mula tuah paman ané tuah. Mengkén-kén, yén cara paman, kéné wicara-wicara gati. Manahan titiang Cokor Déwa. Nénten wénten pangayah sané gumanti matur titiang. Indikang daging pasraman ampel gading. Jadi, nemé mangkin wénten durat maka gumanti ngrauhin, nglebokin pasraman ampel gading titiang. Kémaon, titiang sampun gumanti ngutus wénten pangayah irika ring pasraman. Mangdané gumanti ngetut puri, sang sapasira sané gumanti dados durat maka. Tan ya gumanti purun ring ipun panyeroan duwé pianak titiang Ingayu. Risasat purun ring titiang Ratu Bangku kalih angga duwé. Duaning pasraman punika wénten ring wewidangan jagat duwé. Mangkin lungsur titiang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Yén saja buka kéto atur pamané. Jani teges baos gelah. Paman nyelekin kemu. Kénkén kasujatiané ané ada ditu di pasraman. Disubané énggal paman nyelek ditu di pasraman. Pang sida paman matur tiang ngarah. Inggih. Yén gumanti sapunika pamutus pikayun, titiang jagi malaksana lumaku mrika ngetut puri sang sapasira sané dados durat maka irika ring pasraman. Bau paman. Titiang. Sih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Paman Werda, sida énggal mawali ka puri. Pang énggal tawang, yén sujatiné durat matur. Roh, roh, titiang ratu. Dados ratu, pameweh titiang, Palungguh Cokor Déwa. Semane, roh, kocap, ratu wedanan, Palungguh Cokor Déwa. Semane. Wénten, wénten sungsung ring kayun Palungguh Cokor Déwa. Terus, terus mabaos. Sing pelih cara atur paman. Apa makawanan? Oncen nata wedanang gelah buka jani. Paman ngirim sing nawang. Ada parekan pangayah ané matur. Ditu di pasraman Ampel Gading, ada durat maka ané malaeban sisia ditu. Ané gelah ditu lunas makayah. Indik Ida Yari sané ngawinang sungsut kayun Palungguh Cokor Déwa. Beneh, Paman. Sing lempas. Indik Ida Yari. Beneh, Paman. Alus paman idup kéné. Alus semu semitan paman. Memekul dini di Surya Kancana. Tekané teka. Paman sanget bani ngepok Prabu Gelah. Kénkén paman? Né mano cai pangedekan tekén suwakin-suwakin. Né mula tetujon wakin udah bilang. Pang idang, waké mesekan pring Surya Kencana kelawan Tanggu Wisuk. Tuh, tetujon waké. Yén kéné bikas pamané, nyak cara ketatuan di cicing singal, jang di bangkiang ngrepé ka tundun, teked di tundun ngrepé ka pala. Eh, si Bani, kan atas si goyang di sini. Kerangkeng, kerangkeng. Né kénkén, pang sing déwék apa taruh, lain yang paling. Tapi pesu saya itu. Hah? Ida gelah mau kali ini, ayu. Kondén mesti ketemu, kan? Bener cara munyi pamané, jani mula arep gelah, arep gelah, paman. Halo, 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 paman. Nah, kenyar. Lo jelék sebangkang payu nyentuh. Yén idang ancang matan cang sendir. Oh, payu. Oh, sendir cang jani. Dari mau jalan mau jual langsung, ini nepuk. Seru. Jangan mau ngangsur ya, mau kayu kuning nah. Tulungin, tulungin bagi orang-orang ini, jero ini dong, Kak. Tulungin dong, jero ini harus tanggung jawab ya nih. Tenang, tanggung jawab. Pantelu, pantelu. Pak, bangun, Bang. Sing nyaman sih bangun di Bang Jandro. Jeroan tanggung jawab. Kéné carané. Paling gelah kumpul. Ah, kok tidak kumpul? Cocok banget. Ini tukang kumpul nih. Wék kamu. Bah, bah, sing nggak bangun di pontianak. Oh, pintelé. Oh, pintelé. Siapa lu pintelé? Pintelé siapa lu? Apa? Eh, lu, kecil-kecil cabai rawit ngelalain. Wih, gak suka. Bang, ya, sing bangun, Jero. Sing bangun. Oh. Bengkok, bengkok kali. Bengkok. dadi pasti bangun. Iya, seken apa? Seken PCGT. Bangun. Eh, aduh. Apa pedang-pedang aku ini? Pedang-pedang aku ini. Bisa pedang-pedangan. Awang ci. Oh. Jeg mara kudem ini. Ajak belangan tuh kudem. Oh. Jero. Pasti malu. Nengén lo, pas lah baca kan? Karo ci. Sing nengén. Hah? Udah teko. Lah teko nggih. Ah. Eh, terus, terus. Mau kita pinjam box ya? Yang jadi giliran kita. Ada sama ke rumah. Ya. Hah? Ya, di dia lu. Hah? Demenan. Dong, jadi. Demenan. Ah, cocok. Demenan. Hah? Eh, macam-macam kalau orang ada dong. Ada kita jago, ada kita, ah. Yang pilih cari pandir. Lah, ora apa, Mak? Buahnya nih, Mas, penjaga. Kenyangnya manis, jangan cuma malu. Ini makan, makan pula manis, saya bilang, sok, tapi tak berani beli. Jero-jero anak istri, rasa kesel kakak, ningeh munyi jero. Tiap saget suruh ajak ante. Yen sejatiné jero. Wah. Body, oke. Penampilan, oke. Goyang, goyang. Aduh, hai. Jero anak istri, yén jegég kurang saja jegég, sakéwala. Kangkiré di setan. Bulan kéré kesencot. Jero, jero anak istri, sujatiné gelah nak suba ngelah tetagon, sakéwala suba klaé banget kéné kurang atur. Bener kurang tetagon. Bener. Yén kéto kéwala né. Ya apa? Yén kurang atur. Soalnya kéné, yén jeroné jangan deh ya. Ya, ya, mau yang kurang atur. Jeroné nawang kurang atur. Nawang. Jero, jero anak istri. Gelah idam isiné ngidih jeroné sakéwala, yén tuturan aku. Tuturan aku sing jaga lén, wah belin gelah uli jaga kampung misia. Adi, beli ngidang ngisinin pikayun adiné, sakéwala beli ngidih kén adi, masiram dumun adi. Masiram. Bener. Adi masiram, apang pedas, apang mie, disubané adi sing masiram, ditu bareng-bareng ajak beli. Ke puri. Itu aku sulang ya. Hah? Baik, ayo, Bapak. Iya, tukang masih masiram. Lu ini Ram. Beli? Beli di Pancoran. Iya, Beli. Sedeng becika Palungguh Cokor Déwa. Mriki ring margi agung panggihin titiang. Sapunapi? Panggih. Pianak titiang panyeroan duwé ipun I Ayu. Panggih, panggih. Adi kéto, Paman Madu. Lah, kok ada I Ayu, Paman? Kore Déwa jagi ngedut pianak titiang ipun I Ayu. Bener. Ring dija pamargin Palungguh Cokor Déwa, pangonjonge mangkin ring dija? Paman, ané seken tawang lah, I Ayu plaé banget kén Prabu Tangwisya, Paman. Sumeken sapunika. Seken, Paman, ngujang manggelah buyu. Tanggu Wisya. Kamanah sampun antuk titiang. Yén gumanti ka Tanggu Wisya, pianak titiang kaplaibang. Tanggu Wisya mawiwit ipun I Duratmaka. Paman, ané seken tawang gelah, Paman. I Prabu Tanggu Wisya plaibang, Paman. Kamanah sampun antuk titiang. Minab sampun panemaya, titiang gumanti ngaturang indike puniki ring linggih Cokor Déwa kadi mangkin. Cokor Déwa mangda pawikan. I Ayu punika boya pianak titiang antuk ngrupaka. Dong I Ayu sing pianak Paman? Wantah warih perdi setana jagat Candra Buana. Kore Déwa mangda pawikan. Minab Cokor Déwa miragi gatra duké nguni. Candra Buana katepuk antuk Prabu Tanggu Wisya. Ané seken tawang gelah, Paman. Jagat Candra Buana kakuasa ban jagat Inggih, Paman. Nika mangkin sané dumun gumanti rajeg jagat Candra Buana kalawan Tanggu Wisya. Ring sampuné gumanti katepuk jagat Candra Buanané, Paman. Ida Anaké Lingsir irika ring Candra Buana gumanti kaon kakaonan antuk kawisésan Prabu Tanggu Wisya. Wénten anak alit gumanti, putra sinunggal irika ring Candra Buana. Titiang sané gumanti nyingitan. Titiang sané gumanti ngebang anggan Ida, mangdané kantun Ida gumanti maurip. Nah, sing tawang cai bener, sing maboya masih. Saking sapuniki. Cokor I Déwa taler mangda tatas mumpung mangkin Cokor I Déwa wénten ring ajeng titiang. Ida Naga Lingsir irika ring Candra Buana sané kaon mayuda sareng Prabu irika ring Tanggu Wisya. Mangda nénten gumanti masué, layoné kantun gumanti. Tan kemenangan ngelilit sawa kantos masué. Nika té mawinan titiang gumanti ngeseng layon Ida. Kémaon. Duaning jagat duk punika durung tetep jagaté kantun wénten yuda ring désa para désa. Nika mawinan titiang ngamanah mangdané gelis gumanti sané kabaos. Anggan Ida nunggal ring Buana Agung. Nika mawinan titiang ngeseng anggan Ida Naga Lingsir. Masrana antuk Hyang Gading. Ring sampuné osan geseng Ida Naga Lingsir. Raris titiang mabersih-bersih ring genah pangesengan punika. Wénten gesing gadingé punika mentik rob samaliha kasuén-suén samah pisan. Samalih wénten cihna. Satunggil wengi, Hyang Gadingé punika ngwetuang sané kabaos téja. Nika mawinan duaning banget wénten don titiang irika. Raris titiang makumatur ring Bhagawanta Puri dué. Indik gesing sané ngwetuang téja. Wénten pingutus Ida Bhagawanta dué, mangdané titiang nunas. Duaning gesing punika gumanti melik. Samalih, kawayangan Ida Naga Lingsir mawit saking Candra Buana wénten tumedun. Kocap, gesing punika kawastanin manik gesing sinungsan. Mangdané titiang ngemit, samalih anggén ngemit Ida anaké alit utawi pianak titiang sané anten punika. Nika té mawinan. Kemudian mara Paman matur kéto, nyinayang paukudané Ayu, yén pidan ké Paman matur kéto, sing tepuk unduk unduk Paman. Monggo ya, uling nu alit Ayu suba nemu ketua. Durung panamaya minab titiang ngaturang kawéntenané sapunika. Nglantur titiang matur ring linggih Cokor I Déwa. Ring sampuné wénten pamargi asapunika, wénten paica sané marupa manik gesing sinungsané punika. Raris titiang genah punika mawangun pondok pasuén-suén dados pasraman. Duaning mawit saking gesing utawi tiing, tiing mateges gesing, gesing mateges ampel. Samalih warna ampel punika gading, punika té mawinan. Pasraman punika kabaos pasraman Ampel Gading ngantos mangkin. Oh, Bapak. Hei, baregan. Didian cai ngiring Ida Dwagung Putra, nyaman dini dija. Inggih, Paman. Hah? Nénék malu, Nék. Ida Dwagung, dané Gusti Agung, nang melang matur, nang melang mena. Kéngkén to? Nepukin orta, tingah orta, kéto malu. Inggih. Tahu tingah orta. Orta. Contoné? Ida I Ratu sampun mabayang-bayang. Nyén mayang-mayang? Gusti Patih Agung. Dané Gusti Agung. Seken ortané di wanci kéto seken. Wah, I Beli Agung, I Ayu, kéngkénang jani Paman. Ané kén tulungé maluané. Kemana? Prabu Dangu Wisya. Pangabih duwé I Agung, mawit saking Dangu Wisya. Minab sampun puniki winayanipun, Prabu. Mangkin sampun niki antuk Prabu. Tut muri mangki. Panyeroan duwé I Ayu, pianak titiang. Mrika ka Dangu Wisya. Inggih, rakan Palungguh Cokor Déwa, irika ring puri, titiang jagi ngenemin ipun I Agung, Prabu. Mamarga Palungguh Cokor Déwa. Nah, nah, yén kéto, Paman, tulungin malu titiang. Nggih, nggih, Prabu. Nah, nggih, Ida Ratu. Iring Ida Ratu, bagian titiang ka Dangu Wisya. Dangu Wisya, mangkin Yén Ayu nyak tekén gelah, gelah tak nglokasan ka pasraman Ampel Gading. Mula sangkaning jongol Palungguh Cokor Déwa. Ampun pangku pangkat di jamanan, tan ngajak Palungguh Cokor Déwa ngresep. Liu, Ayu mamunyi. Di depan Ayu ke jaro beri bakso né. Benar banget, Kang. Benar banget, Kang. Benar banget, satu. Besuk, besuk. Lah, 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 itu. Eh, cai Agung Tangusya. Cutet waké sing isinan keneh cai. Yadiastun waké ngemasin mati, waké masadia lakar nyalanin. Hei, wah, suwa sari, Nyai. Yén namonto man waké madarsana, adi rasa ngasep ngasor waké tekén Nyai. Sing san Nyai nyaki suri kena waké. Malah bocor, kal matiang waké jadi Nyai. Woi. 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 Eh, cai Prabu Tangusya. Yén wali kosong. Cai, yén bonyang kudang cang wali kosong. Nah, yén bonyang kudang wali kosong. Cai wani, cang wani. Cai ngudang, cang ngudang, cai kancut, cang kancut. Nah, sama kancut deh. Cang apa? Pakai sebutin apa? Wah, aduh, ya, aduh. Bongkar. Hah? Bongkar. Hah? Sing apa? Saya sing mau takut. Cai, serius nih. Hah? Serius, serius. Lawan. Wah, sing kan begini. Pakai dulu. Ya, ngelawan ané-ané mulai-mulai ini, kayak gini, gini. Ayo, ayo, kita ngerti, ayo. Makan, makan. Ya, ya, Ci. Ci, Ci. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Ci. Ayo, ayo. Saya ngeko ngelawan nak berat ini. Anjing basah ini, ini mau buka ya. Iya, kena. Tani. Cing. Itu ada dagang saté kambing. Bang Jaya kok ada rezeki? Eh? Jadi bani? Oh, gitu? Ah? Makan nih. Makan. Ayo. Waduh, waduh. Ini Paman, ampun mati musuhnya. Ini orang Ci mati. Semua yang hidup mati orang Ci. Ini baik ini. Orang tuh. Hei, kawan. Lagi sing kal begini. Ayu, do ayu semanak sayur, lah lakam rakanan. Kan sama orang. Kawan, kawan. Yes, menang, yes, yes, menang. Aku kayaknya menang. Oh. Mati, cai mati. Apa pertiwi? Sing tawang bu kalah sama Man. Sira sané ngasorang, malu cokor Déwa. Oh, di mana? Man. Kawan. Betul kalau apa patih gedé kéné. Nah, nah, lawan. Nah, ini sama, sama tuh. Bagian titiang sané mangkin puputang bicara niki. Nah. Dadi patawang. Paman, Paman sing san kena kon ngingetin gelah. Dong dini Paman nongos. Cai Prabu Surya Kencana. Risasat cai mara lekad dini suba bani bakal satu déwa diaku. Ndén malu, ndén malu. Udah malu cai bakarang siput satu artinya. Moto malu cai dokter kudu pengajian. Pang sekat, pang cumagan, sida ngasorang déwék. Hei, hei, hei. Teko, nah, nah, nah. Iya, iya, Cokor Déwa sampun masikian ring jagat sampun. Né kayang Iwardha. Suba pikirin manusa banyak, rayang, rayang, main tepuk pedang uja. Nanane niki, nanane. Ya. Pokoknya, cai bakal kecotan pakai main pedang uja. Sing ngelas itu. Hah? Ya, ayo. Kemungkut ke kemari ya. Kremasi, kremasi. Kremasi. Hei, ane marun, ane marun, bayar. Engkén ya, Karo. Daratan malaban déwék sini jani. Ngrenyih. Hah? Tan buktiang. Nah, wakil sampai di mana? Di dua apa nih banyak bakal pada sing banyak maluan. Pasti, pasti ada dua mati. Sing mungkin dia banyak. Nah. Titiang sampun nglebar gumanti angan Palungguh Cokor Déwa. Ring Ida Dwagung titiang sampun polih matur. Mangda pawikan. Kori Déwa boya pianak antuk titiang rupaka. Oh, kenal. Cokor Déwa mati. Wantah wali seperti sekawan Putri Chandra Buana. Uyun. Nénten, Aji. Titiang wantah sentana Aji. Aji wantah ngrupaken. Nénten. Puputang dumun napi malih Cokor Déwa wénten iriki ring jagat Gesang Agung Palungguh Cokor Déwa. Ida nagih lingsir pamekas Agung Palungguh Cokor Déwa. Mati kekaonan antuk Prabu iriki ring kampung Wisya, wit kawisésan aji pangiwanipun. Érangan pikayun Palungguh Cokor Déwa. Walesan indik pamargin utawi kaon kayun Palungguh Cokor Déwa sané sampun wénten. Puniki wénten paican ajung Palungguh Cokor Déwa sané mawasta Manik Gesing Sinduh. Puniki cingakin waktu. Suku tunggal tungtung roro. Niki gumanti paican Ida Anaké Lingsir. Dumadak prasida paican Ida Anaké Lingsir gumanti ngeseng utawi nglebur kawisésan kawiadnyanan aji pangiwan agung iriki ring Tanggu Wisya. Purun niki, niki anggén srana. Éh, Cai, Cai. Wah, Cai, pedas tawang. Bedik sing hebat karo bertani merdo. Candra Buana né wuk dan oh, mula udah wakil. Wong apa itu? Wong apa itu senjata? Batang meleset apa? Apa batang meleset? Batang meleset ning bedil. Oh, saya jangan apa sampunang icéna suwé ipun terus margiang puniki. Éh, Cai Prabu Tamuji. Kéto rasa jani suba tanti pada tangan Cai. Nah, jangan suang kau bisa sandingan. Bapaknya ini kemudian jadi cededénan. Awan, awan. Sarengin, sarengin Ida Yari. Terus. Ulun, ulun. Ciri-ciri kalau kalah cuma kandung nasi kampungan. Wajib raga gampang, ya. Ala ginawe, ala katemu, ayu pikardi, ayu juga kepake.